Uvan Lian te na kan i ton mi khan si maw? Eh to voi hnihnak ti. Siseh khoika khua khoika ram ka phanhnak ah dik Maria nu unau ka ton i USA oh si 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 sta elo Maria nu zong tu ah thlacam halmi atu hi voi hnihnak kan ton si amui rak i dang deuh cang samarang de cu samnak sia thu zamaran samrang sia thu zamanak thei hlah mu tu lio cu lak lo mi kan kei hi tu hi samsina thu lo mo te ka thu ta ti zeidah thu samrang si ka thu mu si ya thu la mui ka vun thliat lo bia vun chim. Maria nu atu i thitlak zawtnak ngeihmi tu tete khan mi zong kha tu Bawipa simin in damnak kan pek mu dam mu thluachuah pek kha. Cule AD Thong nu Laitlang i Kawlram i Rangoon i a nu zong a pa zong Bawipa simin damnak damnak kan pek. Amen. Daihnak tlung ko seh. Cule New Zealand ummi Van Bawi Lian Van Bawi Thong nu mu cu zong cu atu kha thong hi 23 ah khan rawl a ul i kha ul lio ah khan Bawipa nih rawl lio khan damnak pek a duh caah a si lai nain ani kha rak celh lo i a ngol a ul a ngol a kha ti khan ka luak tuk tiah rak ti a ngol ṭhan lengmang. Khakha atu lio rawl ul thlacam kan timi cu rawl ul thlan an cam tikah nan luak a sin kha zawtnak a chuak caah khan reithei buin luak khawh dingin bawmtu kan herh i atu nanmah zong thlacam group nan si caah mu rawl ulmi thlacammi hna an luak tuk si ahcun khakha an zawtnak a chuak taktak tinak si. Khakha ṭih lo tein thapek ngam a hau. An chung a tlik tuk sin kha an zawtnak a chuak tuk si kha ṭih lo tein thapek a hau. An zun te hna nam tuk si ahcun kha an zawtnak a chuak le cun ṭih lo tein ralṭhat tein thlacam piak a hau. I cu tikah kan nih kha cu an luak ah khan kan ṭih manh cang. A thi sual lai ti kan phang cang. Thihnak le nunnak hi Bawipa kut ah ummi si nain kanmah tu nih khan mu hmunhma kan lak lengmang. I tutan America kan va kal lio zong ah hin kan fanu pakhat kha rawl a rak ul i ni 21 a zun kha a nam tuk i ahohmanh pawng an um ngam lo an ti. A pawng ahohmanh an um ngam lo tikah rawl thlacam rak pemmi nu nih khan a umpi a umpi. I a zun kha nam tuk a hnu cun zei ti cun ka angki vialte nam dih ka hni vialte nam dih tikah cun ti mi pawng ka um ngam ti lo ka ning zak tuk ka ti. Cu ka ning ka ning a zak na bu cun pakhat nih a ka umpi ti. Umpi tu nih khan a ka umpi ni 21 ka lim i atu cu ka dam dih ti. Atu cu dam cang i thlacam hruaitu ah cang. Hi amah nih a chimmi cu biafang ka palh lo ahcun ni 21 ka rak ul hlan ah hin thawngṭha ka chimmi paoh hi ka zoh hna i zeihmanh si lomi nan ka chimh timi lungput ka nei i ka zum bak hna lo ti. Minung kha zumh ka har bikmi an si ti. I thawngṭha hi minung nih kan phorh za han ti zumh foi lo cu. Thawngṭha phorhtu hi zumhtlak lo nih phorh kan hmang i zumhtlak mi nih an phorh duh lo phorh duh lo zumhtlak lo nih phorh an hman tik khan ka har tuk ti ka har tuk. Atu kha mah nih phorh ve ahohmanh an zum ve lo. Atu hi ka phorh ve ahohmanh an ka zum bak ve lo ti. Hlan lio nun ka zoh ta lo ka ti lengmang i hlan lio nun zoh ta cu kan hlan lio ka nun cu a thiang dih cang e ka ti a thiang bal lai lo a ra ṭhan te ko lai an ka ti. Ahohmanh an ka zum ve lo a ti. Mi thawngṭha phortu hi zumhtlak a simi mi ṭha nih kan phur duh lo. Phurh khawh lo si lo phur duh lo. Miding kan timi a hmanmi nih an phur duh lo. I minung nih le mi ṭha kan kawlnak kan thi dengmang. Miding kan kawlnak kan thi dengmang. Sinain nawl ngaimi cu kan kawl duh bak lo. Nawl ngaimi paoh cu mihrut kan ti. Mihrut. I nawl a ngaimi kan hmuh paoh hin mihrut tiah tiah nawl ngaimi hi sal nih sal nih nawl an ngai caah khan nawl ngai kan i nautat tuk kan i nautat tuk. Khi nautat tuk mi hmun ah nawl ngai kha a va um tu lio si. I Bawipa Jesuh hi vancung vawlei a ratmi hi kanmah nawl ngai cawnpiak ding ah a ra nain kan in cun khuaruahharnak tuah ding ah a ra tiah kan ruah i ni ne Bawipa Jesuh a hmangmi pawl nih hin nawl ngai lei kha zuan hnawh lo khuaruahharnak tuah lei rumro kan zuan hnawh tikah khuaruahharnak tuahmi nih hin kan tlukpi lengmang caah hin mi nih an kan zum kho ti lo. Khuaruahharnak kan tuah deuhdeuh, kan tlukpi deuhdeuh, zeite khuaruahharnak tuah cu Mi nih an uar tuk caah khan mu tlukpi a foi tuk. Tlukpi a foi tuk. I Bawipa Jesuh hi khan vawlei cungah khuaruahharnak tuah ding a ra tiah a zummi kan um i nawl ngai ding a ra timi a zummi kan tlawm taktak. Cutikah vawlei a rat hi a chuak ka in nawl a ngai i vailam cung tiang nawl a ngai i kha cu kan duh bak lo. Sinain nit kum thum le cheu khuaruahharnak tuahmi kan zumh. Kum thum khuaruahharnak tuahmi a kalnak kip i khuaruahharnak tuahmi kan zumhmi kha kan zuan hnawh tikah khuaruahharnak tuah deuh pawl cu khuaruahharnak an tuahmi thluachuah lila khan phur kho ti lo i an tlu lengmang. Cu tikah kha a tlumi hna nih khan minung tam tuk kha lungrawhnak an kan kuat kan lungrawk. Ziah khi tluk khuaruahharnak tuahmi pa a tluk khawh ti ka si. Khuaruahharnak tuah cu fek te dirnak si tung lo, nawl ngai pe fek te dirnak si cu ka ti khan an zum kho lo. Khuaruahharnak tuahmi hi fek tein dir kho lo, nawl a ngaimi fek tein an dir. Cule atu zong cu damnak hi zumhnak in a ra tiah kan ti zumhnak in kawl i nawl ngaimi an dam cu. Nawl ngaimi an dam. Nawl ngaimi dam kha kan zuan hna lo i zumhnak dam kan zuan hna tikah zumhnak kan dam tikah khan chikkhat lawnglawng kan dam. Zeiruang tiah kha bantuk foite kan zumhnak kan dam tikah khan foite dam ding ah kan ruah cang i damnak kha foi tuk kan dawi lengmang caah khan dam ding a si ko mi cu tiah kan ti nawl ngai lo kan i thim manh cang. Nawl ngai lo kha zawtnak cu si. Sinain dam ṭhan ding si ko mi cu tiah kan ti nawl ngai lo kan i thim manh lengmang i kan i thim tikah sualnak man cu thihnak tiang a phan. Hi sualnak hram cu nawl ngai lo. Sualnak man cu thihnak. Ni nih kan sualnak man cu Paul nih kan cawnpiak caah sualnak man cu thihnak tiah kan pemh i sinain Bawipa sinah kan cawnpiak nawl sualnak hram cu nawl ngai lo timi kha cu kan duh bak lo. Kan duh bak lo. Hi tutan ah Europe thlen ding kan duhmi zong cu hmual a ngei tuk. Sinain kanmah kan i thleng rih lo. Nawl kan ngai rih lo. Kawlrampi thlen ding kan duhmi zong hmual ngei tuk seh kanmah nawl kan ngai rih lo. Mi tampi cu kanmah nawlngaih lei kha zuan hnawh loin midang thlen rumro kan zuan hnawh tikah khan kan tha ba tuk. Kan tha ba tuk. I Bawipa Jesuh nih a chimmi cu vancung pennak lutmi hna cu ti mi tampi an thlen lai ti lo a ceu nan ceu lai ti mi tampi thlen ding kha a kan chim lo. Vancung pennak lutmi hna cu an kalnak in mi an thlen lai timi um lo. Vancung pennak lutmi hna cu an kalnak kip ah ram an thlen lai timi um lo. Mei ceu nan ceu lai ti si. Ni ceu nan ceu lai. In ni ceu na ceu ko ah khan cun a ceu duh ve min um ve ti lai cu. A ceu duh ve mi nih khan na sinin ceunak kha an lak ve te ko lai. Hi ceu cu a foi lo zeiruang dah mu ceu ding ah khan kangh a hau cu. I a kan kangh lo cun kan ceu kho lai lo. Kangh cu kan duh bak lo i ceu cu kan duh hoi. I phayang dai zong khi khangh a si a ceu. Mei zong hi khangh a si an ceu. Ni nih a ceumi paoh cu khangh an si dih. Khangh lo in za ceu kho bak lo. Kannih cu kangh lo bang in nan ceu duh cang. Midang zong kha kan ceuter duh tikah cun va khangh a hau hoi kan va khangh tikah an kan tliktak dih cang. An kan tliktak dih cang. I tutan thla kan cam dingmi nan halmi vialte Bawipa sunparnak si ko seh. Amen. Cule ICC Khrihfabu zongah hruaitu ṭha chuah ding zong thluachuah kan pek hna. Hruaitu ṭha Bawipa nih a thimmi nan sinah phan ko seh. Nanmah nan fale lila zongah hruaitu ṭha tampi chuak ko hna seh. Hruaitu ṭha nan kawlmi zong cu va hmu law nan chung zong chuak ko seh, mu chuak ko seh. Cule nan ram zong ceu ko seh. Nan pawngkam i Denmark mi nan hmuhmi nupi ngei lomi va ngei lomi tampi nan hmuh ko lai kha zong kan ramdang mi an si caah an duh cei ko hna seh ti loin mu Kawlram ah nupi kawl piak u. Thai nih an kan tei tukmi cu kan i Khrihfa hi mi thleidannak kan nei. Thai pawl cu mi thleidannak kha kanmah nak a tlawm deuh si lai. Denmark mi nupi ngei lomi va ngei lomi hna kha Thailand an kalpi nupi an thimter. An thimter i Denmark mi nih kan Thai nu khan va ṭhit i holh cu har tuk caah Thai ram ah an cawnter ta. Bangkok te hna Denmark holh an cawn ta, an cawn ta i khan cawn ta mi khan an ra i an thiam hlei lo. Hika an phanh hnu an cawn ṭhan hoi. An cawn ṭhan hoi i Cucu Denmark mi an va miphun dang an ti hlei lo. Kan i Laimi cu miphun dang vami kha cu kan hlonh cang. Kan hlonh dih cang. Laimi hmanh ah khan kanmah unau thengmang a vami lawng kan duh. Khuadang a vami cu kan hlonh cang. Lautu pa nih Zophei a vat ahcun kha cu hell ah tla dingmi a kan ruah cang. Kei hna cu Falam nu ṭhimi an ti Lautu pawl nih miphun dang ṭhimi pa ti bak ko an ka hlawt. I kan hmuh ning ah khin miphun dang timi khi a ngan tuk. Ngan tuk. Baibal Jesuh nih le a fale lawngte ser kan duh. Pathian fa ser kan duh. Paul nih le tune na kan rel piakmi mu Kolosa ngan pathum a hme pakhat in 16 tiang kan rel si ahcun Khrih ah Jentail mi um lo, Judah mi um lo, sifak um lo, mirum um lo, miphun dang ti um lo, Khrih ah pakhat hmanh um lo kha Buddha bata mi ti zong um lo. Ni na kan i Khrihfa cu Buddha bata khi hell a tla dingmi kan ti Khrihfa vancung kai dingmi kan ti cu. Tunai ah tete khan mi kha lo law Khrihfa vancung kai lo ding men tam tuk cu mu. Kai lo tam tuk. Bawipa na chimmi kha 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 ah hi pa hi Bible zong rel bal lo mi si a li ko la nan ti sen cu ti a foi te cu. Minung hi Bible ca relmi chimmi lawng zumh kan hmang. Ai pa i Bible zong rel bal lomi huma pum zong pum bal lomi i pa Jesuh nih a chawnh dingmi cu si kho lo e ti foi te ti foi te khatin a ti sia cun rawl ul ve lo Jesuh kha hal ve ko an chimh bak ko lai chim bak ko lai Bible ca in hal si loin rawl ul in Bawipa hal bak si ko si amang si ko le na dia sia Solomon zong kha mang a pe chawnh ve ko kha Solomon Daniel zong mang a pe chawnh ko cu kan i Laimi chawnh tikah amang si lai kan ti hoi Solomon chawnhmi le Daniel chawnhmi cu amang si kan ti duh lo i Laimi chawnh poah amang si kan ti hoi. Kan nih kha miphun thleidannak tam tuk kan i phorh. Kan i phorhmi nih khan Bawipa sunpang lang kho lo. Atu zong a thi tlami hi tu ah dam seh ka timi ah dam kho ang. Sinain ah a ka campiak tung lo na ti ahcun kha kha si ko. Mit chin thengmang i campiak na dam ding le tim ahcun di kha zong kha kha thla cam ta si ma na ti lai nan ti lai tu ka cam ti lai lo ka kir cang lai. Zeicahtiah kan rak i phurhmi phunglam nih khan a kan hrawh. Kha kan mi chin usih thla cam te kan phunglam nih a kan hrawh i kan dam lo. Dam lo. Kan rak tuah tawnmi biaknak nih a kan hrawh. Mit chin thengmang in thlacam nih Bawipa ngai lai te kan timi kha a kan hrawh. Jesuh min hman in dam khawh a si. Curuangah tu kha tutan cu kei kha ka cam dih cang. Kha kha phunglam ka thlen si loin Jesuh min in dam dingmi kan si. Jesuh min in thluachuah cawh dingmi kan si. Jesuh min in mi ngaithiam dingmi kan si. Thlacam a ṭhawng tukmi nih ngaithiam timi mu pemh lo foi te. Pemh lo foi te. Thlacam sau tukmi nih ngaithiam lo timi pemh lo foi te. Jesuh min in ngaithiam a si. Jesuh min dam a si. Atu ka chimmi pawl hi an dam bak lai. An dam bak lai. Kha an dam lo tu nan lungrawk te lai. A zum lo mi cu an dam hlei lai lo. A zummi ca ca khan mu. Curuangah tunai ah Maria nu tete khan Moses kong chimmi kha. Moses cu Bawipa Pathian khi hodah na si ti a thei lo. Thei lo. Hodah na si ti. Ka miphun nih an ka hal tikah aho na si kan ti lai a ti. Bawipa Pathian nih keimah cu keimah ti bak ko. A min chim duh bak lo. Atu nang le kei cu Jesuh nih a kan chim dih cang. Pathian fa nan si a ti. Kan pa cu Pathian si mu. Moses cu a pa Pathian si lo. Kha Moses mangan deuh kan mah. Cu a pem lomi tam tuk vawlei cung kan vak. Zaangfak tuk an si cu. Moses mangan deuh kan mah kan ti lai kan mah a ti ngam lomi cu Ziah kanmah kan ti ngam lai kanmah cu lai Lautu mi te hna Zophei mi te hna Thlantlang mi te hna nih Moses kan ngan deuh khawh lai kha. Vawlei hramthawk ah Moses a ser ning le kanmah kan ser ning kha aa khat. Nawl kan ngai lo ruangah Laitlang kan phan. Nawl a ngai lomi cu ral an ṭih tuk ruangah an tli lengmang a hriang an phan ti cu. Nawl a ngaimi cu an tlaih hna i nan do an kal peng thong thlak hna i siangpahrang cung an phan dih. Atu an nawl ngai u law an in tlaih lai thong in thlak lai i siangpahrang cung na phan lai. Nawl na ngai lo caan na tli lengmang a hriang na phan cu. Laitlang cu kan khuami hmanh dawk hriangpi te hna hriang khan te hna si mu hriang lawng te. Zeruangah nawl a ngai lomi cu kan tli lengmang i a hriang an phan dih cang. Atu Laimi khi khua kan rat ti hmanh kan thei ti lo. Atu hi tamai an vun ṭial tikah Taluk ram rak tlimi lawng te kan si ti si. Taluk siangpahrang nawl a ngai lomi kha Taluk siangpahrang nih a dawi hna i an tli lengmang i an i thlau dih ti si. U le nau an i thlau dih. Na thlau dih an tliknak ah. Cucu Laitlang phanmi kan si. Nawl ngai lo ruang i a tlimi. Atu Bawipa nih kan zaangfah i Khrihfa kan rak si tikah atu cu Buddha pawl nih zei an ti laimi kha Ami caw i dui daw luan an ti mu. Kawlram Buddha um komi kha an lonh riangmang i nitlaklei phunglam an zulh kha phunglam zul ah kan i cang Khrihfa hi. Cungnung bik Pathian a tongmi ah kan i cang lo. Cungnung bik Pathian fa ah kan i cang lo. Nitlaklei phunglam zul ah kan i cang. Curuang nitlaklei phunglam kan i can caah Laimi kha Buddha an kan zomtaih paoh ah khan kan lungfak. Tun hla kan sakmi kha kan hmang kho ti lo. Ṭhawnnak a um. Khuaruahhar ṭhawnnak tuufa thi chungah khan an in zomhtaih lio te ah khan tuufa thi ṭhawnnak hmang lo ngaithiam tuah law. Kawlram pi na thleng ko lai cu tunai ah Bawipa na chawnhmi kha Kawlram thlen ding. Kawlram thlen ding ah meithal hau lo. Batayi hau lo, wada hau lo, communist hau lo, democracy hau lo, thisen ṭhawnnak i put law, ngaithiam ding ngaithiam thluahmah law, thong ning thla zong ngaithiam ko law thong nin ah thluachuah na co lai. Atu kei Kawlram ka lut i kan in tlaih lai ti rak ka tlai u, ka lawm tuk. Kan in thong kan in thla le rak ka thla u, ka lawm tuk. Thong in thla kan kum hleng an tla o thong in chun ka thla lai ka lawm tuk. Na pum kho ti lo ti thong in ka pum ko lai thong in tla mi an i thleng dih lai. Na biakinn kan in hrawh piak lai ka biak nan ka hrawh piak bawlung kuinak ko lai bawlung kuinak minung an ra lai bawlung kuin ra mi an i thleng dih lai. Zei an ti nangmah bantuk minung khuaruahhar kan hmu bal lo ti si ko. Lenglei hrawhpiak i chunglei a hmang khomi lenglei vialte kan in hrawhpiak lai ti lengmang i ka chunglei ka hman lengmang ko lai timi cu kan hmu bal lo ti si ko. Ka hmai Bawipa nih zei ti paramia hmai num man ne bu ti bak ko. Paramia hmai num ti nangmah bantuk minung hi Kawlmi zong nih kan duh ko a ti. Kawlmi nih kan huatmi cu ramdang bawmhnak a lak riangmang i a kan zawmtaihmi kan duh lo ti si. Tu ramdang bawmhnak ngahmi pawl nih Kawlmi kan zawmtaih cu. Dollar ngeimi hi Kawlmi zawmtaih bikmi an i cang. Tangka nih hin mi zawmtaihnak a kan cawnpiak. Mi ngaihthiamnak kan cawnpiak bak lo. Jesuh thisen nih ngaihthiamnak kan cawnpiak. Atu zong na dam lai ka timi kha Jesuh min tein si ko. Chiti toih thengmang le Jerusalem chiti toih thengmang le Moses chiti toih thengmang kha tiang kha kan phanh khawh lo ah khan zeihmanh lungfah ding um lo. Jerusalem kal kal khawh lo ruang chiti ka ngei lo e lungfah ding um lo. Jesuh min in dam khawh si. Na sinah phanmi Jesuh hi a sunglawi tuk a man tam tuk mi a phan na mi tampi nih cun kan va kawl chap rih lengmang. Jesuh hnu ah khan a hlei kan kawl lengmang. Kha a hlei kan kawl mi ah khan kan ba tuk cang. Kan ba tuk cang. Hi tutan cu thlacam nan halmi vialte kha Bawipa simen in nan cungah tlung ko seh, nan khua ah tlung ko seh, nan innchungkhar ah tlung ko seh. Nan zumhmi zat in thluachuah vai copi u. A liam in liam thluachuah vai copi u. Bawipa simen in thla ka cam. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Kan caan kan van peh ko rih lai i tu cu kan nu bia chim dingin kan van sawm lai i forhfialnak maw sila tettekhannak maw sila amah nun ah a ummi paoh kha zalong tein caan a kan hman piak la. Kan dir buin zapei beng in buin sawm hna usih. Hallelujah. Bantuk caan ṭha ka petu ka Pa Jesuh Khrih a min thangṭhat upat in um ko seh. Nizan kha thlacam bu nih cun caan te na kan neih piak kho lai maw ti kha si. Thla ka cam tikah nangmah chimnak in atu i crusade crusade siloin ti revival program i a sawm a simi pa nih chim seh ti khin a ra. Cu ruangah khan kei kha no ka suk i nan kan sawm tikah phaisa zong tampi nan dih. Cun nan caan phunphun in nan dihmi hmai ah voi khat te tal lunglawmh bia te ka chim lo ahcun ka ti tuzing te hi caan a tet tuk nain tuzing tu ah siseh ka rak ti e an ti caan te an ka tanh i ka lawm tuk. Bawipa nih thlacam bu zong tam chin le thuk chin le kau chin in in hmang ko seh. I tampi chim ding cu um ti lai lo. Zeiruangah tiah nan ngai dih ko i online zong in ti ke zong online ka rak ngai ve i kei nak khan te khan vei sau ka ṭhu kho lo zei ruangah maw ka thei lo ka keng a fak ti bantuk ka si tuzing cu a fak ti lo ka keng kha le oh Bawipa hi khuaruahhar pei si cu ka ti nikhua te zong a vun tuah thiam ngai nizan tiang kha cu AD nu ti AD Thawng nu hoi hna cu kan riahnak ṭina pa te inn ah kan pahnih kan um i thli a hrang tukmi hi leng ah na chuak ngam maw ka ti aya thli hrang hi ka ṭih tuk a rak ti aw si tak e anih hi ka ummi hmanh nih thli hrang a ṭih ahcun kan nih Kawlram rami chinchin cu ka chuak ngam lo tlawmpal te leng ah ka vun chuah khin thli te hrang sinain Laitlang i um balmi nih cun ti a thli hrang te kha kan i nuamh ngai ca a ka zaw sual lai ka ti ka lut ṭhan i Bornholm i nan thli te khi a thiang ngai tin ka ruah keimah ka ruahnak in mu i a hmun dang zong cu kan thli thiang ko nan ti lai nitin par nu te pawl mimi nu te pawl nih nan ka sik sual lai ti i Bornholm kha phun dang tein vanlawng cung in kan rak zoh zong ah a dawh ngai amah belte cu rat ding hi tlawmte cu kan i zenh deuh Zeicahtiah kum 15 chung khan an kan sawm lo. Oh, an kan duh lo maw si ka, an kan philh maw si hnga kan ti. Nan philh cu si lai lo. A rem thiam lomi Bawipa nih maw um rih seh a timi si ko lai kan ti. Atu hmaiton tein kan i hmuh tikah hin nan kan dawt ko timi ka hmuh tikah hin ka lawm tuk Bawipa a min sunpar chin ko seh. Le kei chim ding ti ahcun a ṭukṭak a nem nawi cu tam lai nihin ah cu kha ka chim ti lai lo i ti ka nun ah hin ti Bawipa nawl ka ngai lo fate khi Satan puh ka hmang cu ah Satan nih ka ṭhuat ti khi ka hmang tawn i ana siapa nih bia chim ta Satan cu zaangfak tein kanmah tein nawl kan ngai lo i Satan kan puh lengmang ti oh keimah pe ka si ka rak ti Atu cu Satan ka puh ti lo. A hlan cu ka zawt zongah Satan nih ka ṭhuat ti si. Nikhua a chia zongah ah Satan hi a tuah ṭhan hi a taktak ti ahcun Bawipa nih zeipaoh hmuh dihmi si ko ti. Le kan nun le kan thih zong khi siapa i COVID kan zawt lio USA i thawngṭha a chimh tette khan min rak thei lai i thih timi hi Jesuh Khrih nih khun a piuh lo ahcun maw amah nih thi seh ani cu a thi ka cang ko seh rial u a ti lo ahcun a ngah lo te an ka ti a timi kha ti i ka ruah tawn tikah Jesuh a thei bal lomi an thih le an nun zong hi Bawipa nih a theih dih Bawipa nih a tlaih dih timi hi tu cu ka vun fiang chin tikah an kan thih tak tikah hin kan ngaihchia tuk i Laimi hoi hna cu ti ka nu cu thi le hlo ah hin a ṭap kho tuk i a ṭah khawh ning khi khuaruahhar in a ṭap. Le ka nu zei ruang dah mah tluk na ṭah ka ti cu ka ngaihchia tuk cu te na ngaihchia lo ma ti oh ka ngaih cu chia ko e asinain minung cu a zungzal nung ding kan si ṭung lo ni khat khat cu Bawipa sinah pei kan i dinh lai cu Bawipa a ṭang hlum te ah pei kan va um lai cu khati khan na ruat lo maw ka ti zongah taksa in kan i ṭhen cang cu te a ti thlan te nakin a va ṭap tawn cu khati kha si annih cu hlan lio mi an rak si tikah le Bible te hna an rel kho lo cun chimtu zong hi atu bantuk hin an rak tam lo ka ti ko lai cu ti le thawngṭha chimtu te hna khi an fuh kho lo an dam lo he cule an kum zong a vun upa tikah ti le zarhpini pumh te hna khin cun tam khi an rak thei lo maw ka thei ve lo i ti tete khan si keimah zong ka rak chim thiam ve lo na atu vun chim ding caan ahcun ka nu cu a um ti lo Asinain ka nu i a rak tuah cangmi khi kan cungah hin tampi a ra timi hi a lang tuk. Tu ka nau le pahnih zong kha thawngṭha an chim USA ah. An nun cu vancung pennak nun cu a va si lo hmanh ah khin Bawipa cu an duh tuk i anmah tein online in an chim peng i a zohtu um zongah um lo zongah an hei ti ti. Anmah a theitu nih cun an hei zoh tawn, an hei ngaihpiak tawn, comment te nan tuah. I ka ti duhmi cu ka ṭapa keimah ka nau taktak a simi cu Pathian rianṭuan in a pum aa pe i a theimi nan um hai maw? Ivan Cungnung ti si i India ah Bible Bible sianginn si lo pawlei lei India Aizawl sianginn ah khin high school si ko rua ka ti cawng saya va ṭuan. Rangoon ah khan BSc a dih khan ti. Mah ah khan Pathian rianṭuan minthang ngaimi Lal Cung Nung a ruang khan amah sin khan a hrin thar. A khan zumnak bakin a kal ve. Na ni cu rawl ulh thlacam ti kha duh lo. Ah ka ṭa na hmai te na hi nak dih na thau deuh hi cholesterol a tam tuk si lai rawl te ul law kan ti zong Bawipa nih ei dingah kan pekmi cu ulh phung si lo a ti. Ulh bak ding si lo ti. Evangelist Lal Cung Nunga nih khan mah ti khan a rak chim. Amah zong kha a inn tiang siapa he kan va phan Aizawl ah Bawipa nih a kan zaangfah i ti kan va tawn i kan va leng hin rawl hi hiti te hin a kut te hin na tuai hiti te hiti te na ti ei ko hi kut te khin mu nan theih ko lai. Mizo le cu tu tiang hi ti te nan ei i Falam i mirum bik kan timi Suithluai nu kan ti Upek Thang i a nupi zong khi hiti ei lo cu duh lo tete bakin zun te nai ei cu ka duh lo a ti te bak khin ti hin a ei ma kha thaw tuk e a ti i a hnu ah khin a lela pawl nih an chim ning ahcun ka khat ti kan vun ti tikah khin kan ka i cil tete khi a chuak i ka a thaw an ti. Hlan lio cu meh te hna rak har lio khi khati khan an rak ei rua. Mah khan atu zong khi khati khan Pu Lal Cung Nung zong cu cuti te cun a ei kanmah nih kan va hmuh. Tikah zeidah ka chim duh tiah cun ei hi sum phung si lo a ti. Rawl zong caw ngei tur an i lo a ti. Caw te cu ei tur a lawm. Engange caw kan hei ang a ti cu maw. I caw hngei ti cu rawl ulh si. Ei ding ah pei Bawipa nih a kan pek cu zei ruang ah dah kan kan ulh lai ti. Ka ṭapa zong cu cuti te cun a kan ti. Kum 44 niarlawn bak ah a kan thih tak. A kum kha a thih kum te kha 2001 ti si kum 2001 bak ah zaw lo tein crusade a tuah i Siama Farmen par khan nan theih lai hlasa ding kha pari tuzan cu thisen kong ka chim lai thisen lei kha i timh tuah mu a ka ti e e sia ka ti thisen lei kong kha timh tuahnak ka ngei a ti a hla khan mu mah zan kha ka lu a fak pa a ti ti kholh hlah siapa na lu a fak ahcun tina ah ti ka kholh lai ka zaang deuh lai a ti tilum in ti a kholh an ti ma cun aa dinh ko cu zeihmanh au zong au loin tite khin vei minung pahnih pathum hi ti ṭhutnak khi mah khin a vun zau i mah cun a dih ko an ti. Cuti si a zeidah bang kha ka chim duh tiah cun Pathian rian ṭuanmi zong hi kan lung a khawng cu zeicahtiah Bawipa nih a kan pek komi cu zei ruangah dah rawl cu kan ulh lai ulh ding si ṭung lo ti bak in si voksa zong a ṭhuat chih ko cawsa zong zumtu hna nih an kan dawt i an kan chuanh piakmi ti tikah cun kum 44 te ah Bawipa nih a nunnak kha rak i din cang seh ti si lai cu ti. Thawngṭha chim liopi minung tampi nih zong Baptist nih zong an cohlan. Hakha khuapi cu an thinhung tuk i kan va kal cu a ruak kha kha khan an rak chiah hmasa. Mah hnu khan Falam ah an ken i kannih kan phan tikah cun kan ṭhutpi hna i Baptist ka hawikom ṭhing pawl an ra dih an dawt ngai ti crusade te hna rak tuah bal tikah le ngakchia tein Hakha i siangkaimi si tikah cun Hakha holh bak te khin a chim khawh le an dawt ngai. Anih cu bu kha rak ngei lo tikah khan ka hawile nih siapa a thih hi thi ding si lo nain gospel pawl nih an tha an ti tikhan an rak ti. Kei zong mah lio kha cu oh a si ko zong a si ko men lai i dinhter loin thawngṭha an chimter si lai ka ti. Sinain atu ahcun Bawipa nih khuan a piuh lo ahcun nunnak timi hi a liam bal lo timi ka vun fiang tuk te ahcun aw Bawipa nih pei kha lio i a nunnak a lakmi kha midang tampi caah a rak ṭha ti kha ka vun hmuh. A hrin thar lomi zong an hrin thar. Ka ṭapa a u deuh zong kha mah a naupa a thih khan Pathian le a kal i he tiah thawngṭha chim in kum khat chung a rak um an ti. Mah hnu in brain cancer an ti anih cu a kan liam tak. I nihin zong ah hin zeidah cu tuk sau pin ka vun chim duh chan rawl ul rawl ul timi hi siavan ram uk cu zeidang man a chim lai lo rawl ulu a ti lai cun zanriah ulu a ti lai an ti ti cabo bantuk khin keimah ka hna nih zong ka theih anih cu a ra lai rawl ulu a ti lai ah zanriah ulu a kan ti lai an ti a si ko si ko ka ti tampi cu ka chim lo natein rawl ul timi hi oh biatawi chimnak nan ti a vun sau sual ahcun ti sermon tu tu kha sau deuh in zong hei chim ko seh law nan nan celh lo sel dir ko la ti di rual hei ti te hna kha um ko la nihin cu no sung si ko lai lo ma ti hi ka biakinn ahcun esla zan pum cu um lai ti sala hi biakinn ah cu um ti lai lo inn tu a si lai ti sila o thaizan tip kip tu hrawng kha ni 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 li siapa chim ṭhan lai ti sia cun ani cu a va tawi zongah mu caan tampi a ngei ko ti keimah kha biatawi nan ti a tawi kho lo ti nizan kha siseh la cu nazi pakhat an ka pek nizan kha keimah nih khan ka vun zei ka ti lai thawngṭha chim kha usa ka pek tikah khan ti nihin kha tlawmten a vun sau si le anih tu kha voi dang ah chap te lai rawl ul timi hi Manila Philippine kan rak um lio ah khan Time magazine ah si ko rua Japan i ramdang i a cawngmi ka ruah ning ah cu England si lai ka ti England si lo le USA si lai i FRCS maw naingan chai sibawi nganpi pakhat a si ve mi nih khan research a tuah a tuah i hmuh mi a chimmi cu zawtnak timi paohpaoh hi ti nih a damter khawh lomi um lo tiah a rak ti. Kanmah nih zong kan rel cun TV zong ah kan hmuh. A sau cang le a hnu ah khan mah kha kan theih ṭhan tikah mah pa kha sibawi pa kha um ti lo an ti. A tlau an ti cu. A thi ti zong an chim lo, a tlau a um ti lo an ti. Ramdang ah maw tli hnga asilole an thah maw si hnga thei hlah mu. Le mah kha ti i a dam khawh lomi zawtnak a um lo ti bak in rak ti. Khrihfa si lo, Jesuh zong thei lo. Tikah khan atu kan Bawipa Jesuh Khrih nih zong khan ti le thlarau in hrinthar lo ahcun timi a rak chim ko kha mu kan theih dih ko i le rawl kan ul tikah han ti din lo bak i ul an um mah kha cu kan nih pahnih cu kan ṭih deuh ni thum te cu ti din lo in Kalaymyo Kamel tlang ah khin kan rak ul bal i har pah ko na ni thum te si ni thum hnu khan cun kan celh ve lo le sibawi lei kan hal tikah si lei a thiammi kan hal tikah ni thum tiang khi cu taksa nih a celh an ti ni thum a pin lei khi cu cokat te hna khi a hrawh e ti din lo in cu ṭihnung ngai an rak ti kha kha si kha kha cu bawipa le kanmah karlak siseh law ti ti din lo i ulh kha cu asinain ti kan din paoh ahcun ni 40 chung hi an dam cio ko. Siapa nih tampi a chim cang i maw Korea hoi na cun tam tuk an ul tu USA ah hin kanmah Laimi bak hi ni 40 ul mi an tam tuk cang kanmah mit bak nih kan va hmuh ni 21 zong an tam tuk thlacam ah kan halmi tete an um kan va ton tikah zong kan va hmuh hna atu zong hi an khat tuk ti kha si i rawl ulh thlacam timi hi ul hrimhrim u ti cu si lo asinain ṭih ding cu a si lo timi te hi kan ngandamnak ah hin tampi Bawipa nih lam a kon on piakmi taksa mu cule thinlung lei zong ah hin kei hi ni kum khat le cheu chung hi rawl a thawtnak Bawipa nih a ka lak piak tiah ka ti. I Bawipa ti loin cu Satan nih cu tuah kho lai lo i ti. Tikah khan Bawipa nih a thawtnak a ka lak piak tikah khan kum khat le cheu chung bak hi ka eimi zei paoh hi a thaw lo. A thaw lo tuk i ka paw ṭam tuk ah khin banhla te hna khi ka vun dolh. Asilole korkha ti khi biscuit ti korkha ti kan theih ko ti. Mah te khi cu ka ei a thlum pah caah ti a nem. Mah te kha ka dawl i an ṭam te hna cu a kha ka ti cun hin nu nuai zong kha a sau kha cu ka duh ti lo. Te khan si ka ei ding zong um ti lo alu zong ka duh lo. Han ka ka tu ka fale kha zi an kal tik tikah dawr ah an va cawk nik ah khin zeidah kan cawk lai ti an ka ti ah hin nanmah nan duhmi cawk ko u ka ti. A kan duhmi kan cawk ah le na ei kho fawn lo ka ei khawhmi ka van rua le um lo. Cun ah nan duhmi te kha rak caw law thongsan a dai nga te kha hut u law va cun korkha ti te kha siti tlawm tein kia u law mah te kha si ko seh ka hei ti. Ka ei khawh lo zongah ti nga te cun hu ti siapa nih huam le ei huam lo le midang nih nih khati khan kum khat le cheu ka rak kal. Zeitindah ka nun hnga timi hi ti rawl ulmi hmanh kum khat le cheu cu a har ngai lai cu maw zanriah ulh hmanh ah tete khan rak si. Sinan juice te na cu ka din caan um caan caan te khi maw khati te khan ka rak kal ka rak kal i der cu ka der ngai. Tuzing kan inn inn khat i a ummi Tina nu te pawl ti cule AD thong nu te hna cu ka chim i mileng an rat ah hin sia an inn ah hin rian a um lo maw, zei ruangah an ka leng hnga? Ah ṭhutpi ding zong ka huam lo. Siapa kha ka dawt, nangmah nih va ṭhutpi maw ka ti. Sia sianu te an ka ti lai si ti. A dam lo va ti ko ti. Na dam ko hi ze ti. Ah a dam lo va ti ko, vei rawl zong ei kho lo i tha ngei lo va ti ka ti. Cu ti bak hin mi ka chawn huam lo i an rat zongah hin an tlung fo ke sau an ṭhu lo le anu an ka chimmi cu nan ka leng lo e ti te hna ka ti ah khin kan rat zongah nan hmai chia cu teh cucun kan ṭin colh an ti. Rak a leng u na ti bal lo an ti. Oh a si tak e ka ti. Atu cu holh khi ka a dih kho lo i ka hmuhmi paohpaoh khi ka chaw i kha i kum khat le cheu ka rak holh lomi kha a si rua ka ti. Holh lawng te ka duh. Zalian nu inn ka um ah ka chawn. Nitin par nu inn le Mimi nu inn cu a tang rih ti an ka rem hnga maw thei hlah, ka chawn peng cang lai ti. Tulan cu chawn ka huam lo i anmah tu nih an ka chawn ti pawl kha si. A uah ti zong in ruah ding kha si. Atu cu chawnh hi mi chawnh hi ka huam tuk i chawnh ding hi tam tuk nain a herh lo i mi chawnh zong cu khattelei ahcun mi hnahnok kan si tikah khan ti kha kha cu mah le mah zong kha i ralring a hau ngai i kha te te khan ka kal i ti le ka duh bikmi atu lio te thazaang ka ngahmi mi hi Mathai kan nih Baptist chung i siama ka rak ṭuan lio ah cun ti sau deuh bik hi Baptist ah cun siama cun capo nan vun nih ding ah pakhat te ka chim lai. Ka rak theih lo ning cu India kum thum master ka va kai ko nain First Lady timi hi ka rak thei lo cu. Cucu Falam i tangriat tang kua te an cawng ve i Khrihfa upa church secretary te na a simi nih khin a kan thih tak cang. Ah siamah kai, nangmah hi cu Lainu ahcun first lady bak na si ti. Mah kha ka rak ua tuk, ka rak duh tuk i first lady timi kha a si ko ka ti. Ka leng in cu a si hlah e, mah ti cun rak ka ti hlah ka ti na ka lungthin te cun ka rak duh ngai cu first lady timi kha. Zeitindah ka ruah ti cun nu ah cun ramdang ah a kal i Bible sianginn a dihmi kha a pakhatnak tin ka rak ruah, first lady timi kha. Anu ka vun theih ciammam ah cun ka ning hi zak tuk. Ram pakhat i tamada ka daw kha first lady an ti ti silole wanji chuk a nupi kha maw kha kha ce belo si tung ka ti, first lady an rak ka ti cu maw. Kha kha an tu an ti duhnak cu back door in ti khi acozah i khunpiuh chet si loin kan rak kal i India siang kan rak kai ah khan Lainu ah a dih hmasa bik an ka ti. Ka thei ve lo i keimah dih khan siama Sun Meng si in sing in a dih. Mah hnu khan siama Marcy Man Khan Niang a kan thih tak cang ti pawl a dang a dang tu cu an tam tuk cang. I kha kha first lady timi kha ka rak thei lo i ti. I cu te hna khin ka rak um. Le zeiman thei huaha loin India te hna siang ka rak kai cu mu. I America i ummi ka pa nau a hniang bik atu Seattle ah a dam rih sibawi si. I mah nih cun a rak a rak ka sponsor khati te khan rak si. Le mah ah khan cun cu lio ah khan cun hi Mathai hi tawngpaw detana kan rak ti ti. I tlangcung cawnpiaknak kan rak ti. Christian inn inn innsang timi keimah nih ka rak cawnpiak ciammam i ka thiam ning ka thiam ning cu he ca ka rel i ti ca ka rel mi kha rak chimh ciammam i nubu nih hin an ka duh tuk ZBC president ka si cu maw nubu tiah khan cawnpiak ding tu kum tiah hin siangpa silian kai an vun ti cun an kut an thliar dih i cuti te hna khan ka rak cawnpiak cun tamu te hna khan rak kal i tamu te hna khan ka rak chim zeihmanh thei lo keimah ka nun ah um lo pi khin he ta ka rak cawnpiak i atu ah cun ka nun ah um ti cu si lo nain ka nun ah hin ka tep cang mu ka nun nih a tep cangmi kha ka duh tukmi kha hi Mathai hi si i nihin zong ah cute cu tette khan ka duhmi cu Mathai panga pathum khan ka thok lai ti. Mirang holh in cun God bless God blesses those who are poor in poor and realize their need for him, for the kingdom of heaven is theirs. Uh, Lai holh in cun ti uh, panga Mathai ti Mathai panga pathumnak te kha nan nan dihlak nan theihmi si ko i ti. Uh, zeiti si zongah ka vun rel lai mu. Mi chambau ti, mi chambau kan si ti aa hngalhmi cu lunglawmhmi nan va si dah. Khakha si. Vancung pennak cu nanmah ta a si. Timi te kha ka rak cawnpiak ko nain zeidah vancung pennak timi kha ka rak thei lo. Ka thih hnu ah ka phanh ding ti khin ka rak ruah. Mah cun a hnu bik zongah khan a ti ṭhiamṭhiam panga pahra khan Pathian nih tuah u a timi tuah ruangah ti hremnak a ingmi cu ti lunglawmhmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si a ti ṭhan. Cucu vancung pennak cu nanmah ta a si timi Mathai ah hin Mathai panga hin a voi hnih ten pahnih voi hnih ten a tel. Vancung pennak cu nanmah ta a si a ti. Mi chambau ka si ti a hngalhmi ka ruah tawn tikah hin keimah hi mi chambau tiin kaa hmu lo. Ah, ka pa nawl ka ngai, ka nu le ka pa nawl ka ngai. Ka pa nih khan buai nan ngah hlan ah cu va nan ngei lai lo a ti. Va ngei lo ten a piu ci in buai kan ngah. Mu hlan lio ah cu kum 20 le kum nga kan tlin cun a piu ci ti si cang i ti. Atu hi cu a piu ci an si ti lo. A piu li an si ko ti. Tu cu kum 20 le kum nga cu a piu li 30 hrawng ah khin 30 hmanh hi a piu li an si rih ko. Zeicahtiah Singapore nih khin kum 30 ah fa fatir ngeih khi rak ṭha tuk tiah caan ṭial i hlan cu 25 an rak ti cu mu tu cu 30 an ti ṭhan. Tikah khan ca a cawngmi an tam tuk tikah khan 30 in va an ngei. Ahcun thum nga hrawng khin fahnih maw fakhat maw an vun ngei 40 hrawng khin ti khatete khan an rak si cio tikah khan a piuci cu Oh, a piuci ti vun ti ding ah khin cun master ka dih hnu tu khan a piuci ka si cang. 30 le kum sarih kum riat a khan siapa he kan i tong ti. Le Mathai panga panga nak kha ka duh ngaimi cu nun a remhmi cu lunglawmhmi an an va si dah Pathian nih a ukmi ah an um lai ti. Mah kha Mirang ah cun ti Hi vawlei hi anmah ta a si ti cun God blesses those who are humble for they will inherit the whole earth a ti ti. Inherit ti bak in a ti. Hi vawlei pi kha an co lai ti si. Vawlei ro an co lai ti zong in Bible a cheu ah cun tial. I ti duhnak cu humble ti si ti Laiholh in cun nun a nemmi ti khan a ṭial. Le humble ti ti nun nem ti tikah atu Jacob pa hi ka zoh tikah hin nun a nemmi a si. Asinain amah nih a konglam a vun chim tikah cun ka puar ngai ti cu. Ka rak puar ngai i ka nupi zong hi Jacob nu zong hi ka sik, ka fale zong hi ka sik a ti cu. Eh, nitin dah kei ka hmuh ah le a nun a nem tuk fawn. Jacob pa tluk ti dai bantukin a dai ka ti cu mu. Anih nih le a vun chim tikah hin ka rak puar tuk a ti. Ti kha si. Nun a nemmi ti hi zei bantuk dah si hnga ka ti tikah humble ti nan zoh cio si ahcun ti tawi a dormi lenglei hi ti te um kha rak si lo. Cule dai te um zong rak si lo. Aw nem te i mi chawnh zong kha rak si lo. Ka lungthin te kha Bawipa ti lo cu kei hi zeihmanh ka si lo i timi kha lung a nemmi tawi a dormi tiah Bawipa nih a rak timi si ti kha kan theih cio nan theih cio. Asia ka nun ah teh tawi ka dor maw tiah a caan caan hi kan nih Falam ah khin Falam khi kan holh khi a bo deuh cu mu Falam a tlangpi in ah khin zahau timi hi kan bia khi a ei tuk a hrang an ti le uah lei khin an kan ruah i uah cu a rak si lo atu siapa nih hin a thei amah zong hi kan i um ka te ah khin Kawlram ah a va tlung i kei cu Philippine ah a khan a passport kik sa khin Kawlram a va tlung ah khin Dr. Hre Kio i a pa kha a rak thi i ka pate inn ah khan an ṭhutpi mah khan ka unu nih a kalpi ve. Aw amah hi selen kai a va si tiah an ka mixet a ti. Mah ah khan pakhat pastor a kan thih tak cang. Khi zahau maw zahau deuh deuh cun si. Aw amah maw si a ngo ngai lai mi ngo ngai mi sok thiam ngai si lai ka ti. A dum a dum dum relri ti ma dum remri aw zahau holh cu dum remri a si ual a ti an ti. Te cu kei nih khan zeihmanh ti lo biang pian a si pei cu ka ti a ti. Ma ti khan a rak si ka u cu a thin ke a lung ṭha lo ti ka sinah khin fung in kan i chawnh ah khin a fung in kan i chawnh silo kan i ton ṭhan ah khin kanmah lei pawl hi an zaing tuk hi siapa zong hi a dum remri ual ti te hna nan ti e kan nih lei zahau pawl hi kan ṭha lo tuk ti khin a ti i kan bia khi ti zeitin khi hiti kan hmuh khin na thau a si zong ah khin asa nang cu na ti ṭhel ṭhi si lo maw ti bantuk cu a dermi si le na ti tiang ṭhi aw ti bantuk khi adverb khi kan hmang ngai cu khati kha si i a puar vun ti ding ah hin zahau pawl hi an si hnga ti khin ruah ding ka si Falam ah cun mi puar ti ah khin cule humble ti a nun a nem ti ding ah hin vei le khi saya vei pawl khi ri lo khualsim khualsim pawl khi an aw nem ngai ti khualsim pawl khi an nun nem ti ding khin an va si le zahau pawl hi mi puar ti ding kan si Falam ah le Hakha Thlantlang ka zoh tikah khin tlangkhua le khi tlangkhua le nan um maw tlangkhua le khi mi puar ti ding khin an si ca an holh khi pak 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 ti cule Faron khi Faron khi an aw nem ngai ti Faron khi mi nun nem ti ding khan rak si asinain Bible chungah le khati khan a ti lo tikah khan nihin ah hin ti vancung pennak cu mu nanmah ta a si a ti si kho zei ruangah vancung pennak nanmah ta a si a ti ko na bu in kanmah ta si khawh lo keimah ah mu ka rak share len ko mi zong ka cawnpiak le ka theihnak zong a sau ngai si kho Philippine ni 21 rawl ka vun ulh kha cun vancung pennak timi cu an kan chim i a lut ka lung ah lut ngai ko asinain zeitindah ka ta timi kha kaa lak lo tiah cun kan lungthin hi kan i ṭhumh lo caah a si lungthin kan i ṭhumh lo tikah khin rawl kan ulh len zongah sungphiat chet kha kanmah nih chiah ding kha si sungphiat chet kha Bawipa nih a kan chiah piak lai lo kanmah tu nih khan hi hi cu ka ngaihthiam cang lai kan ti cu ngaihthiam si ko hi hi cu ka huat lai kan ti cu huat si ko i cu ruangah khan atu zongah hin na ngaihthiam khawh lomi um lai mu an in ngaihthiam kho lo tu zong um lai. Asinain nangmah tu nih khan va ngaihthiam ko. Kei zong atu tan ah hin ka umnak te khan ka ngaihthiam khawh lomi le ka ngaithiam khawh lomi kha thluachuah ka pek. Jesuh Khrih min in ka thluachuah ka pek. Atu hi ka chungah hin zeihmanh ngaihthiam khawh lo dingmi le vei lo ding um lo. Bawipa a min sunpar chin ko seh. Cu ruangah ka dawt tukmi maw atu hi hi ka i a rami thlacam conference kan hei ti ko lai ti prayer conference i a rami dihlak le hika khua Bornholm khua zong hi thluachuah ka pek ciammam mi tu zing ah i vei nannih hi lung a nemmi nan si dingmi ka duh tuk. Mah cun Pathian pennak kha nanmah ta a si a ti komi zei kan i lak lo. Mu Pathian pennak cu nan thei dih pennak thawngṭha mah tuk aa phuang ko i ti. Ya kan ta si lo, ya kei zong ka ta a si lo, ya ka ta a si ahcun kaa lak ding pei si cu ti te kha ka nunnak zongah kaa chek peng i an luk lai an chuak lai ti si. Caan caan ahcun na chuah caan te um lai sana chuak lan hlah va lut ṭhan ko ti te kha thazaang pek kan duh. A hnu bik ahcun ngaihthiammi hna kha thluachuah an co timi te kha siapa nih a rak chim i a Bible caang te kha cu nanmah tein rak kawl u lo ti i nanmah nih nan ngaihthiammi zong kha thluachuah an co. Cu bantuk khan a ngaihthiamtu zong hi thluachuah co a si. Cu ruangah mi zong hi ngaihthiam ko u sih. Ngaihthiam timi cu phaisa in cawk khawh zong si lo. Tun phaisa zong liam a si lo tikah khan kanmah lungthin te kan vun i ṭhum i kan ngaihthiammi kha Bawipa aa lawm tuk. Le Bawipa nih zong thluachuah kan pek. Atu kei cu Kawlmi ka ngaihthiam cang i Kawlmi ka vun dawt le cangka hin atu ka hrukmi pawl hi mi pekmi lawng te ka kedan zong a lin deuh i ka phoih tak i midang nih cawkpiakmi lawng te khi a chung tiang khi tikah khan kha kha keimah nih rak ka cawkpiak u ka ti lo. Tete khan ka nu hi te hi kan cawk lai maw an ti hi USA ah ti hi cu Kawlram si hi tu hi cu ka tunu si i khati te khan si i ka chim duhmi cu lenglei zong ah hin hman cawk lo tein Bawipa nih thlua kan chuah bantukin kan lungthin kan ruahnak le kan thlarau mu thlarau le taksa le lungthin le dang pakhat kha zei si kha ku sik na lung wingin ti a pali te khan thluachuah i co cio si timi te kha taksa lawng thluachuah si loin ti taksa le ruahnak le thinlung le hmuhning dihlak khan thluachuah co si pennak chungah lut u si pennak cu kanmah ta si timi kha i philh hlah u si tiah cute cu Bawipa Jesuh Khrih min tein cheuh ve kan duh i ti ka thiam ka thei ti si loin keimah zong ka duh tukmi si ve rak rak i lak cio ti te kha chim ka duh. Nan cung nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko seh. Amen. Kan chimmi ṭha tuk hringhran. Nan mit au cu a rengh bang an reng ko. An thawt tuk cio hna tiin ka ruah le Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu caan kan van peh ko rih lai i Pathian thangṭhatnak in hla kan van ngai rih lai i tu hla kan sak piaktu dingmi hi Sung Sung ti si Norway ah a ummi si le voikhat te Facebook ah khin ka rak hmuh le ziah hi nu hi aw ṭhat tuk ṭung Bawipa thangṭhat ah ai lawm tuk hi teh ka ti le ka rak fak ngai. Ruah lo pin Bawipa zaangfahnak thawng atu hi kan van i tong le kan van i hmu le vei kai lawm taktak. E amui zong he anih he pangpar ka zuar ti le Norway ah khin pangpar bantuk in a um ko he amui zong ṭha aw zong ṭha le kha Bawi Khrih min in kan in sawm. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. nan ṭhut caan a vun sau i kan dihlak tein kan vun dir hna le keh le orh kha vun i mer ta hna usih cu lo cu nan tha ba tuk lai. Kha siseh lungtho thanuam tein Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Vawlei pawcawmnak phai rian kan ṭuan hmanh ah nikhat chung ah nazi pasarih pariat chung rian kan ṭuan. Amah thangṭhatnak ah tuchun kha 12 le cheu ah kan ot i tu hi nazi pakhat le tlawmpal lawng kan hmang rih mah ca khan Bawipa thangṭhatnak ca khan thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat hna usih timi kha vun sawm hna ka duh. Keimah zong caan tampi cu tawi tein tette ka vun khang ta lai. A liam cia caan ah hin Bawipa nih keimah hi keimah le si khawh tawk in amah thangṭhatnak hla in hin a rak ka hman. I a liam cia thonghnih kum 20 le thonghnih le kum nga kum ruk kum sarih kum mah chung Hakha ṭhanghnak a rak tlun lio ah khan hla in Bawipa ka rak thangṭhat. I Bawipa nih thla ka sakmi kha thluachuah a pek i mi nunnak tampi zong a rak thlen. I mah lio cun ka pa hi a rak tlung i ka fapa Edward Thawng Ṭha Lian kha a min amah nih a rak pekmi si. I Bawipa sinah hin ka rak i lawm tuk na tein minung kan nunnak ah hin kan chambaunak hi a tam cio, aa dang cio. I ramdang ka vun phanh tik khan Norway ka phanh tik ah khan mah zong ah khan Bawipa thangṭhat hi ka duh tuk ko. Natein vun chim ta ning law tu sia vanram uk a rak tlun lio silo ho de su van hnuai sum ya ka lawm na ka bawmh i van hnuai sum a rak tlun lio zong ah khan makha thangṭhatnak hla ka rak sa minunnak tampi a rak thlen i makhan a vun um mi minung hi vawlei cung chaw le va nih hin kan nunnak hi a vui tampi cu Bawipa lei kar hlannak ah khan a kan donh tawn. Pawcawmnak ca phaisa ka kawl. Bawipa nih thluachuah a ka pek ko na hman zia ka thiam lo. Ma tikah solo an ka thiah i zarhpini caan i caan an thiahmi ka min ka hmuh i solo sa ding ka si cun ka lung a rawk. A ruang cu cin ka huam lo, stress ka huam lo. Mah tik khan khi hlasak duhnak thinlung kha a tlau. Mah tikah khan nikhat hnu nikhat in khan thlarau lei ah ka pil thluahmah. Ka pil thluahmah i mah tikah khan Bawipa dawtnak thei ciami si ti khan kaa nuam ti lo, kaa nuam hlei lo. Lawmhnak ka kawl ka hmu hlei lo. Mah ti khan ka tlau cuahmah. Ka tlau cuahmah i mah khan siavan hnuai sum kha a rak tlung ṭhan i mah khan hlasak kha mah lio a rak tlun hmasa lio khan Bawipa nih a ka hman tuk ti khan amah zong nih khan hla sa ṭhan seh ti kha a rak ka duh. Na ti ten khan kaa phet chem. Kaa phet chem i ka kal lo. Ka kal lo tikah khan Bawipa hna ka tla ti lo. Pawcawmnak ah Bawipa nih a zatawk in kan nupa in thluachuah a kan pek. Asinain vawlei cung chaw le va ka hmuhmi thluachuah kha Bawipa nih a ka lakpiak. A ka lakpiak i hlenthawinak ka rak tong tam taktak ka rak sung. Ka rak sung i mak kha Bawipa nih amah lei ah kar hlang ṭhan seh ti kha a ka duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Minung kan nunnak ah hin amah lei kar kan hlannak ding ahcun Bawipa nih zawt zong a kan sianh, sungh zong a kan sianh. Mah tikah Bawipa lei ah kar ka hlang ṭhan, Bawipa sinah kaa lawm ṭhan. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah tikah nikhat cu zeidah si ti si cun inn ah ka um. Inn ah ka um lio pi ah khan bawlung chuih kha ka zoh. Ka zoh i bawlung chuih lai ah khin anmah le ram hla khi an sak. An sak i mah kha an dir i pakhat hnu pakhat bawlung puai zoh tawnmi cun an theih ko lai. Minung pakhat hnu pakhat khan ti khin an vun zeih hna. Pakhat pa kha an ram hla cu a sa i a aw kha a lai taktak, a thang tuk fawn. A lai taktak khan ka theih i mah kha ka nih a chuak. Ka nih kha chuak i ka vun ni ko cu cu pa aw lai le aw than cu ti ka vun ruah bak khan Bawipa nih bia a ka ruah. A ka ruah tikah khan inn chungah keimah lawng TV hmai ah ka ṭap. Zeidah ka ruah ti si ahcun khi mi pa khi zoh tuah ka ti. Khi tluk a aw a laimi le hlasak a thiam lomi nih khin amah le a ram hla hmanh kha lungtho tein a sak. Zia nang hi aw le zai na ka pek min keimah na ka thangṭhat duh ti lo timi a ra. Mah tikah khan innpi ah cun keimah lawng kaa bual, ka fale zong um lo, ka va zong um lo. Ka rak ṭap. Bawipa ka ngaithiam ka ti. Mah nin khan ka nun ka ap i thlacamnak ka ngei. Rawl ut thlacamnak in caan ka hmang. A hnu ah cun ka nun kha Bawipa nih a ka hmuhter ciammam i Bawipa hmai ah kaa phuhrung tuk. Bawipa sin ah thla ka cammi cu Bawipa ka ti. Aw le zai na ka pekmi hi nangmah ca santlaihnak te a hme te um zong si le nangmah nih ka hmang ka ti. Bawipa sin ah ka ap ṭhan. Mah tikah tu ah tikhan a kum kum vei khan kum khat leng a vun kal. Mah tikah maw mah program i tel ding hi ka u nih hin a ka sawm mi mi nu nih khan a ka sawm i thla ka cam mi mah tikah rat khawh lo ding khin caan khi pakhat khat thil khi a ra na ten ka lungthin in khan ka kal lai timi kha sehchihnak ka ngei. Bawipa nih a ka pekmi aw le zain Bawipa ka thangṭhat lai, ka tlamtlin lo zong ah timi te kha ka sehchih. Vun rat ding ka si ma khan ka pum chung lei ah khan dam lonak thil pakhat te um ma kha appointment kha thla kua hrawng ka hngak. I hi ka ram hin cun appointment kan hngah mi khi a sau ngai. Ma ti khan si din ding kha a liam cia zarh khat a liam cia khan an ka pek ni hlei li din ding si. Ma kha din ding a si ti khan atu rawl ul thlacam ka rat lio ah khan ka si din mi kha dih ri lo. Ma khan ni khat ni tu zarh ni khat ni zing zingka te kha ma kha kha ka lung a ṭha lo tuk i kan rak phanh in khan aw ni thum ni ma khan phone ka chawnh ka doctor pa kha ka ngol chung kho maw ka ti ma kha mah si ka din dih in khan specialist a kal ṭhan ding ka si mah ti khan a na ngol si ahcun zoh ṭhan khawh na si lo ma kha peh ten na din hau tiah ka ti ma khan mah lo khan cun mah ni thum ni ka piah ṭhan ding kha khi an ka pek ṭhan tik lawng kha hngah ding si cang. Mah tik ah khan aw nawl ngeih zong hi thluachuah hmuhnak si ka ti mak khan tite cun cheu bang te khan ka vun um i si zong cu tlamtling ten ka ding i ka lungchung ten ka ngaihthiam cu Bawipa rawl ulh ding ah ka ra ko nain hihi ka ca caan ṭha si lo maw timi te khi ka lungchung ah um. Naten ni zan kha ti ni zan kha ka u hnem kha rian ṭuan ding si ka u hnem nih khan inn ah ka nu na zoh lai a ka ti ma khan e ka ti ma khan kan vun um mi khan ka pa angki te kha ka vun ṭaih i mah khan Bawipa nih bia a ka ruah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ca kan tuah khawh tawk hi Bawipa nih a duh bik mi si. Na tuah khawh mi te khan thil ka vun ṭaih ah khan hihi zong hi ka rian na ṭuan mi si ko a ka ti. Ka lawm tuk Bawipa sinah. Mah cun keimah chambaunak hi mi bia khi a dih tiang ngaih ka huam lo. Mah chambaunak kha ka ngei. Mah kha ka chambau tuk. Ka va nih bia ka chim zong ah khin bia kan i ruah zong khin ka tuah duhmi kha tikhin tuah peng khi ka duh tikhin a dih tiang ngaih piak khi ka huam lo kha a thin hung tawn zei caan khin ka fale zong ma kha kha nizan cu ka nu hmang bak in khan Bawipa nih a ka cawnpiak ciam am ka u hnem nih mi hi mi hi ei ding mi hi na rak tuah te lai a ka ti mi kha ka nu kha Bawipa nih a hman ciammam mi maw ka nu te ka tuah cang lai ka ti zong kha e di nu ra ta hman a ka ti e ka ti ka kal bia kha a ka ruah i ma khan ka ngaih a dihlak ka va kal ṭhan ma khan ka tuah cang lai ka ti khan van ra ta a ka ti chun ni tlak kha bia ka ruai a dongh tiang ka ngaih khawh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A liam cia caan si law ka chuah tak lai ka kal diam cang lai. Ka nizan cu chun ni tlak kha Bawipa nih nun a ka cawnter. Ka nu kha Bawipa nih a hman ka tuah khawh lomi kha teinak kha a ka pek. Kan pa sin zong ah tu cu ka tlung lai a duh zat chim seh e si seh ka si cang timi te kha vun chim ka duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu hla thiang ka sakmi zong hi Bawipa nih ka duhmi si loin ka herhmi thluachuah a ka pek timi hla si lai i tuchun hi fung hnih in hla ka vun sa lai. Nizan ah khan Mizo hla ka lung a chuak tukmi um ka nun a ka tongh tuk ma kha ka rak peh te lai i Mizo hla lawng vun sak khan cun nan theih dih lai lo caah khan Lai hla te ka vun sat hmasa lai. Mit in hmu khomi vawlei chawhlawn in Bawipa na thluachuah ka rak tah tawn. Ka duhmi thil nakin ka herhmi thil tu na rak ka pek tawn cu hngal lo in midang nun cu ka hngal tawn e. Bawipa na thluachuah ka rel thiam lo. Sui le ngun chawva nakin Bawipa na dawtnak sung ka herh deuhmi thil an si ziah nitin in an lang. Ka ca i a ṭha bik ka ruah khawhmi lengin kei ca a ṭha deuh petu na si. Cucu kei caah thluachuah sung bik an si. Chun ceu ah siseh, zan mui chung siseh, dinni ngei. pengtu na peidong men ka si kan nunnak caah i hngalsak ding zei ka rak ngei lo ka sining zeizong vialte hi Bawipa hlanchommi lawngte an si. Sui le ngun chawva nakin Bawipa na dawtnak sung ka herh deuhmi thil an si ziah nitin in an lang. Ka ca i a ṭha bik ka ruah khawhmi lengin kei ca a ṭha deuh petu na si. I caah thluachuah sung bik an si. Amen. Hallelujah. Lei harnak phunkip hrial cawk lo chungin Bawipa ka nunnak na kilveng i nitin ka nunnak le thaizing ka nunnak Bawipa na ṭhawnnak kut chung an um. Ka hmailei kong hngal lo hmanh ning Bawipa na ka umpi lai ka hngal. Sui le ngun chawva nakin Bawipa na dawtnak sung ka herh deuhmi thil an si zia nitin in an lang. Ka ca i a ṭha bik ka ruah khawhmi lengin kei ca a ṭha deuh petu na si. Cucu kei caah thluachuah sung bik an si. Vawlei sui ngun na chawva sung deuhmi ka caah Bawipa na thluachuah hna cu nitin ka nun ah rel cawk loin na ka pek. Cucu kei nih hngal loin hak ko in ka um rih Bawipa. Sui le ngun chawva nakin Bawipa na dawtnak sung ka herh deuhmi thil an si ziah nitin in an lang. Ka ca i a ṭhami ka ruah khawhmi lengin kei ca a ṭha deuh petu na si. Cucu kei caah thluachuah sung bik an si. Cucu kei caah thluachuah sung bik an si. Amen. Kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuah piak ko seh. Atu ka sak dingmi hi Bawipa ka thazaang ṭha bik cu nangmah na si timi thangṭhatnak hla a si lai. Ramtiam lam panin chak lo tak chungin nitin ka kal lai. Mahse aw Lalpa cinbuai tuan tam nge ka kal thiam lo. Satan an nitin min bei nangmah kal bosan tur. ka kal thiam lo. Satan an nitin min pei nangmah kal posan turin mahsela Lalpa nangin I ta kan ni e Chatuan na ta Lalpa i ta kan ni hei hi ka thapui ber nangmah fakir. Tuna aw Lalpa hei hi ka hria lawmthu ka hril che ka tlin lo anga nangin min bawm in min lo duh si Ka sualnak zongzong te hi mi ten hre reng tin mah seh Lalpa nang erawh chuan in i thei hngilh si i hma ngeinak ka fak fo bang i ta kan ni e Chatuan na ta ka thiamnak fingnak zong te Lalpa i ta kan ni hei hi ka thapui ber nangmah fak hi. Tuna aw Lalpa hei hi ka hria lawmthu ka hril che ka tlin lo anga nangin min bawm in min lo duh si ka sualnak zongzong te hi mi tin hre reng tin mah seh Lalpa nang erawh chuan in i thei hngilh si i hma ngeinak ka fak fo bang i ta kan ni e Chatuan na ta ka thiamnak fingnak zong te Lalpa i ta kan ni hei hi ka thapui ber nangmah fakir. Nangmah fakir. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a fanu thluachuah in cawisang chin lengmang ko seh. Bawipa lawnglawng nih sunparnak le ngannak co dih ko seh. Mah hi Europe Bethel Player Group hi Bawipa nih thluachuah in cawisan chin lengmang ko. I an rak i ot ka te ah hin cun mi tlawmte an rak si le hiti kum khat voi khat an i ton ah hin inn te ah hin caan an rak hmangmi si. Hiti in Bawipa nih thlaw a van chuah kan zaangfah chin lengmang i minung zong kan van tam biakinn le Khrihfabu deuh zong a kau deuh in kan van hmang kho hna kumvui hmailei le bang hin cun Bawipa nih kan zaangfah ahcun biakinn hmanh tlum loin hawl hlan tiang zong khin caan a hmang khomi kan si. Bawipa tu fuhpanh ko hna usih law i atu hla kan sakpiaktu sungsung zong atu ah tete khan pah le cun a hla a bia aw kan theih bantuk pinah nizan ah kan tlun tami No Thu Phaw timi hika hin zan hnih masi cu kan telpi i anmah lei ah caan a neih caah khan nizan ah khan a kan tlun ta. Ma cu zong cu ni 40 chung rawl ulhnak in Bawipa sinah ai apmi a si i a kut a ke zong a hman, a awzai zong a hman, bia lei zong ah a rummi a si. Cu bang hna cu tutan ah an kan telpi khawh caah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong ah Pathian nih a mi hman kha hi group le hi thlacamnak ah hin telpi kho ding in thlaw kan chuah chin lengmang ko seh timi te kha chim ka van duh i cucun hmunkip kakip in a ummi ramdang mi hna a hlei in Europe ram i a ummi Sweden hei ti bantuk cun Germany hei ti bantuk le Denmark Norway hei ti bantuk zong a dangdang cio zong kha Bawipa nih nan thinlung nan nunnak rian a ṭuan a si si ahcun hi group ah hin rak kan telpi ve u law hi hmunkhat te ah Bawipa rian kan ṭuanṭi hna lai ti zong kha sawmchap ka va in duh hna. Cun keimah ka dir ti lai lo caah khan ka hnih khat tein lawmhnak le donghnak khar ka van duhmi a um i hiti bantukin ICC biakinn nan kan hlanhmi le innka kaupi nan kan onhtermi cung le a herhmi paoh thilri zeizong te music nan kan hmantermi cungah lunglawmhnak tampi kan nei i cun BMCF zong nih tuchun ah pumhkhar tein hika nan kan pumhpimi cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah Pathian hi a hmasa ah chia ko hna usih law biapi ah chia ko hna usih timi te kha lawmhnak he chim ka van duh i tu cu siapa nih thawngṭha kan chimhnak a si lai i a tuan tuk ko rih. Zalong tein hi hnu pumh dih lei khel ah khan program dang kha um lo caah khan zalong tein caan na kan hman piak lai Bawi Khrih min kan sawm i siapa le Thiang Thlarau sawmnak ah kan dir buin zapei beng hna usih. Europe Bethel Prayer Group Emmanuel Chin Church ah Bawipa nih caan a kan pekmi tuah donghnak ni Roni Roni khua Bornholm Denmark ah a si. A zohtu hna vialte le rak ngaitu zong nih khan khoi dah chim hnga tiah nan rak ruah lengmang mi kha Laitlang zong a si lo, Mizoram zong a si lo, Malaysia zong a si lo, Denmark ram a si. Denmark ram Bornholm Island cun Roini khua ah Emmanuel Chin Church nih an kan zaangfah i Europe Bethel Prayer Group thawngṭha tadin khan magazine hi a donghnak ni si. Nan rak ngaimi vialte nih khoi ka na chim tiah nan rak halmi kha Bawipa nih Russia le Europe karlak ah mu cun ummi Denmark ram i an ta simi ah a kan chimtermi si timi kha hmasa bik ah ka vun chim duh. Cu hnu ah tunai i hla kan sakmi mu Lalpa fak he ti maw? Zei na ti he? Hi hi ka thupi ber Lalpa nang fak ma? Nangmah fak hi kha kha Mizo hla mu. Mizo hla kha Bornholm ah kan sak. Bornholm ah kan sak. Mizoram i ummi pawl cu Mizoram i ummi pawl hlasak thiam pawl vialte cu Bornholm ah phan rih loin an um lai. Khakha kan in sak piak mu, kan in sak piak. Atu zong kan zatin sa ṭhan u sa ṭhang hang mu ti kan kan tar piak la mu. Kan sak ṭhan lai mu. Kha sa si kha ban kan hruai. Mu Edi Thong nu kan zate kan dir lai. Ka hling kan tar piak mu. Kan van sak to lai mu Mizo vialte ca mu Mizo kan unau vialte bon ham phan lo mi hna ca kan sak to lai mu. Bethel Prayer Group nih Mizoram vialte bon ham phan lo mi hna vialte ca kan in sak piak lai mu. Ka le ka le hin sem mu kan zoh cang lai mu. Kan zate kan van sak te lai mu. Hi tulio ah Lairam in bonhom phan lomi, Mizoram in bonhom phan lomi, USA le Australia le bonhom phan lomi vialte zong tuah bonhom in thluachuah kan in pek hna. Hla kan van sak lai i Lai hla siloin Mizoram hla, Mizoram mi kan nu kan pa kan unau vialte zong kha kan in sak piak hna mu kha kan van sak hna lai. Ka le hin man kan tar piak hna ti aw pahnih ten mu. Makha si lo. Ka thupui ber timi si lai. Ka vui ber timi kha mu. Lalpa timi kha mu. Ka thupui ber. Ka thupui ber aw si bak. Ka thazaang thazaang ak petu cu Bawipa thangṭhat hi a si timi kha si ko. Tunai tunai na tarmi te kha mu. Thupui ka vun bawmh ta hna lai. Chikkhat te. Eh, vun tlak sual te sorry. Kan nai thiam mu. Foi tein kawl kho si lo kan vun kawl ta lai mu. Keimah nih kawl ning lo ni khat ka rau lai. Foi lo. A kawl zia hmanh ka thiam lai lo. Ka rau lai. Tunai ka sak hmanh ah khan sullam ka thei lo i ka fak ber timi kha fak timi cu a fak tuk ti nak si hnga ka vun ti pai mu kan nu nih khan a vun ka chim i ka fak fak hi timi cu a fak tuk tinak si lo ee thangṭhat tinak si ee ka thupui ber siseh mu aw. Sa tein poi lo lungsau te kan mah zong kha tinti pa um u voi zong voi pa u a voi ma mi thei lo pakhat hmanh a nan i ralring tuk rua e voi zong voi pa u mu. Amen. A kol ya ka thiam rih lo. Mizo hla ka sak bal lo i tu hmasa bik ka saknak si ve lai mu. Voi khan ka sak bal lo tunai kha hmasa bik ka saknak si ve lai mu. Amen. Hallelujah. Ra cang. Hallelujah. Amen. Ra cang. Amen. Ka aw ṭhalo ka chuah ve lai mu fakpin nan zaten mu. Panin caklo tak chungin nitin ka kal Mahse aw Lalpa cinpuai tuan tam nge ka kal thiam lo. Satan an nitin min bei nangmah kal bosan turin mahse chak lo ber lai pon ka phe ngam lo. Lalpa nangin min che tlat ro. I ta kan ni e. Chatuan na ta ka thiamnak fingnak zong te Lalpa i ta kan ni hei hi ka thapui ber nangmah fakhi. Amen. Hallelujah. Tuna aw Lalpa hei hi ka hria lawmthu ka hril che. zong zong te hi mi tin hre reng tin ma se Lalpa nang ero chuanin i thei hngilh si i ma ngeina ka fa fo vang i ta kan ni e Chatuan na ta ka thiam na fing na zong te Lalpa i ta kan ni hei hi ka thapui ber nangmah fak hi. Tuna aw Lalpa hei hi ka hria lawmthu ka hril che ka tlin lo anga nangin min bawmin min lo duh si ka sualna zong zong te hi mi tin hre reng tin ma se Lalpa nang ero chuanin i thei ngil si i ma ngeina ka fak fo vang i ta kan ni e Chatuan na ta ka thiam na fing na zong te Lalpa i ta kan ni hei hi ka thapui ber nangmah fak hi. Nangmah fak hi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hika hmun in Mizoram zong thluachuah kan pek. Mizo hla zong thluachuah kan pek. Laitlang zong thluachuah kan pek. Kan Laitlang hla pawl zong thluachuah kan pek hna. Ramkip ah a kalmi, hla a sami, thawngṭha phuangmi nan zate thluachuah kan in pek hna. Tutan a donghnak bik ah Baibal ca kaa thimmi te ka vun rel ta lai i hi Baibal ca hi Johan a ngan pasarih a hme 25 in 52nak a si lai. Johan a ngan pasarih a hme 25 in 52 tiang a si lai. Johan a ngan pasarih a hme 25 in 52 tiang a si lai. A biatlangpi cu amah cu Messiah a si maw? Jerusalem khuami a cheukhat nih cun an i thawh i, Thah an zalhmi pa kha hi pa hi a si ko lo maw? 26nak. Asinain zohhmanh u, langhngan in bia a chim len ko nain ahohmanh nih zei an ti fawn ṭung lo. Kan upa pawl nih amah hi Messiah cu a si ko ti kha an hngalh taktak cang caah a si hnga maw? Sihmanhsehlaw Messiah cu a rat tikah cun khuazei in dah a rat kha ahohmanh nih an hngal ṭung lai lo. Hi pa cu khuazei in dah a rat ti kha kan dihlak in kan hngalh fawn ṭung an ti. Bawipa Jesuh kha Messiah ka si tiah man a ti ko nain an zum bak lo. Zeidah a hram an dawi lengmang. A hram an dawi lengmang. Voi tampi cu minung khi thawngṭha chimtu khi a zia a chuahnak hmun an dawi ahcun an ngai lu ti lo. A khua nan dawi ahcun an ngai lu ti lo. Bawipa Jesuh zong kha a chuahnak khua an dawi lengmang. chuahnak khan dawi lengmang. Voi tampi cu a zia hlun nan dawi ahcun nan ngai duh ti lo. A khua nan dawi nan ngai duh ti lo. A miphun nan dawi nan ngai duh ti lo. Jesuh zong kha a khua an dawi. A khua an dawi. Hi pa hi cu khuazei in dah a rat ti kha kan dihlak in kan hngalh fawn ṭung an ti. Jesuh nih biakinn chung i a cawnpiak hna ahcun aw thangpi in a chim. Keimah cu nan ka hngalh taktak i khuazei in dah ka rat kha nan hngalh taktak. Sihmanhsehlaw kei cu keimah nawl in a rami ka si lo. Ka pa thlahtu cu a hman taktakmi kha a si i amah cu nan hngal lo. Kei nih cun ka hngalh, zeicahtiah kei cu a sinin a rami ka si i a ka thlahtu cu amah kha a si, tiah a ti hna. Cun annih nih tlaih kha an zalh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih an tlai kho taktak lo, zeicahtiah caan kha a rem deuh rih lo. Sihmanhsehlaw mizapi chung i mi tampi nih khan amah cu an zumh i Messiah cu a rat tikah hi pa tuahmi nakin hmelchunhnak tam deuh a tuah hnga maw tiah an ti. Farasi mi hna nih Jesuh tlaih awkah mi an thlah hna. Farasi mi hna nih khan mizapi cu bantukin an a thli in an i ceih kha an theih caah anmah le tlangbawi upa pawl nih khan Jesuh va tlai awkah cun biakinn vengtu palik kha an hei thlah hna. Jesuh nih cun caan a tlawmpal chung cu nan sinah hin ka um rih lai i cu hnuah cun a ka thlahtu sinah ka kal lai. Nan ka kawl lai, sihmanhsehlaw nan ka hmu lai lo. Zeicahtiah ka umnak ding ah cun nannih cu nan ra kho lai lo, tiah a ti hna. Cucaah Judah upa hna cu pakhat le pakhat kha khuazei ah dah kal aa tim hnga? Khuazei ah dah kal aa timh hnga? Kan hmuh khawh lonak khua ah dah kal aa timh hnga? Kan hmuh khawh lonak khua zei ah dah kal aa timh hnga? Karik mi khua pakhatkhat Judah mi an umnak ah maw va kal i Karik mi hna cu va cawnpiak a timh hnga? Nan ka kawl lai, sihmanhsehlaw nan ka hmu lai lo. Ka umnak ding hmun ah cun nan ra kho lai lo, a ti. Zeidah a sullam chim a duhmi a si hnga tiah an i ceih. Jesuh nunnak kong a chim hna. 37nak. Puai donghnak ni kha a biapi bik ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thang piin a ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law ra ding u. 38nak. Cathiang nih timi kha mu Laiholh si mu. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung an put lai tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. Keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung an put lai tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. An lung chungin tiva put an lung chungin tiva nung a put lai. Mirang holh ahcun living stream will spring from their heart ti. An lung chung bak tiva nung a put lai. Ni ni ah a lung chungin tiva nung a putmi tampi na hmai an ra lai. Khuazei mi dah si, khoika na rat nan ti ahcun nan zum kho lai lo. Zei bu dah si nan ti nan zum kho ti lo. Bu in nan dawi ahcun, miphun in nan dawi ahcun, khua in nan dawi ahcun nan zum kho ti lo. Jesuh kha an zum bak lo, an zum bak lo. Jesuh nih a chim duhmi hna thlarau kong kha a si. Thiang Thlarau kong. Kan cun Thlarau kha a ngan in a ṭial caah Thiang Thlarau kan lai caan a ngan in ṭial. Jesuh nih a chim duhmi hna Thlarau kong kha a si. Cu Thlarau cu amah a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si. A zummi paoh nih cu Thlarau cu an hmuh ding kha a si. Cu caan ah cun Thlarau cu pek an si rih lo. Zeicahtiah Jesuh cu sunparnak in thawhter a si rih lo. Mi cu an i cheu dih, kha bia an theih cangka an i ṭhen dih, an theithiam an i el dih. Cu bia cu an theih tikah mi a cheu nih hi pa hi profet kha a si hrimhrim ko an ti. A dang nih Messiah a si ko an ti. Sihmanhsehlaw a dang veve nih cun Messiah cu Galilee in a chuak awk a si ṭung lo. Cathiang nih pei Messiah cu David tefa a si lai i David khua Bethlehem ah a chuak lai a ti kha an ti hoi. Cuticun mizapi cu amah ruangah cun an i cheu dih kha. Cuticun mizapi cu Bawipa Jesuh ruangah khan an i cheu dih. A cheu nih tlaih an duh, asinain ahohmanh nih an tlai taktak lo. 45nak. Biakinn vengtu palik pawl kha an va kir i tlangbawi upa pawl le Farasi pawl hna nih khan zeicahdah nan ratpi lo tiah an rak hal hna. Hi pa bantuk hin ahohmanh nih bia an chim bal lo tiah an leh hna. Nannih zong an hlen ve cang hna mu. Palik pawl kha mu, nannih zong an hlen ve cang hna mu. Kan upa si hna seh, Farasi mi si hna seh, a zummi pakhat tal nan hngalhmi hna an um maw tiah an hal. Hi mizapi, hi mizapi tham nih cun Moses nawlbia kha an hngalh ṭung lo. Cucaah pei Pathian nih chiat cu a serh fawm hna cu tiah Farasi mi nih cun an ti. Sawmnganak. Cun an lak i a um vemi pakhat Nikodemo nih khan kan phun ning ahcun ahohmanh a bia kan theih hlan le a tuahmi kan hmuh hlan ahcun sual kan phaw kho hna lo tiah a ti. Nikodemo cu voikhat ah Jesuh a va lengtu kha a si. Anih nih cun nangmah zong hi Galilee mi na si ve mu. Cathiang kha va rel tuah hmanh. Galilee in profet pakhat hmanh a chuak bal lai lo ti kha na hngal ko lai an ti kha. Jesuh hlonh dingah khan Cathiang an kawl, Baibal an kawl. Jesuh Khrih hlonh ding bak ah Baibal an kawl. An kawl i Farasi mi nan hmuh bak ko. Hmuh bak ko. Ni ni a Thiang Thlarau hlonh ding in Baibal a kawlmi tampi nih Baibal an hmuh bak ko. Hmuh bak ko. Bawipa chawnhmi pawl kha doh ding ah Baibal an kawl an hmuh ko. Hmuh ko. Curuangah tu ah American mi nih Baibal an zum kho ti lo. Zeiruangah tiah Jesuh hlonh ding an kawl i an hmuh bak ko. Tu Europe vialte nih Baibal Jesuh hmuh kho ti lo. Zeiruangah Bawipa Jesuh hlonh ding Baibal an kawl i Baibal in hmuh dih ko. Hmuh dih ko. Hmuh bak ko. Farasi pawl zong nih Jesuh hlonh ding an kawl an hmuh ve ko. Hmuh ve ko. Hmuh ve ko. Hi tutan hi kan i pumhmi zong hi vawlei cungpi nih an a kan thlah kan hei ti nain mu zumlonak Baibal kawlmi an tampi lai. An hmuh ko lai. Hmuh ko lai. An hmuh ko lai. Curuangah Baibal te ka vun chim lai mu. Bawipa sin zeiti sin zei thil potlung hmanhseh Bawipa kha zul tuah timi Baibal kha cacang ka vun chim lai mu rak i ṭial te mu caan zong mu. Johan a ngan pakhatnak Johan a ngan hleikhatnak a hme 22 ah um lai. Zei thil paoh tlung hmanhseh Jesuh kha i tlaih ko ti si ko. Zei thil paoh tlung Jesuh na tlaih ahcun ti na tlungmi vialte nan nan tei bak lai na tei bak lai. Johan a ngan 12 hme 50 na hmuh hoi lai. Johan a ngan 11 a hme 22. Johan a ngan 12 a hme 50 Jesuh na chimmi lawngte. Chim lawngte. Johan a ngan 14 a hme 33. Hi lai zong an zoh ṭhan te mu ka holh a rang deuh sual ah mu. Pakhatnak Johan a ngan 11 a hme 22, pahnihnak Johan a ngan 12 a hme 50, pathumnak Johan a ngan 14 a hme 33, palinak Johan a ngan 15 a hme 7 16. Johan a ngan 15 a hme 7 a hme 16 nak ah Jesuh nih a chim kha. Jesuh nih a chimmi ah pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, panga a chim. Johan a ngan 11 a hme 22, Johan a ngan 12 a hme 50, Johan a ngan 14 a hme 33, Johan a ngan 15 a hme 7, Johan a ngan 15 a hme 16 ah zeiti zei thil paoh tlung hmanhseh Jesuh kha tlaih ko. Na pe, na tei lai ti si. Jesuh tlaih lo Bible ca na kawl sia cun na hmu ti lo. Nihin a zumtu tampi cu Bible ca an kawl lengmang i Jesuh an hlonh lengmang. Hlonh lengmang. Kha atu Paul chimmi ka chim lai mu, Paul. Korin kuat khatnak a ngan pahra a hme 31. Zei thil nan tuah poah ah khin ti a hram doi le miphun va doi hlah u. Pa duhnak kawl u ti si. Nan ei zong ah siseh, nan din zong ah siseh, zei nan tuah poah pa sunparnak ca doi u. Lai miphun, Kawl miphun, Asia miphun, AC bu, Baptist bu va doi hrimhrim hlah u ti si. Baptist bu nan doi zong ah khan nan hmu lai lo. AC nan doi zong, Pentecost nan doi zong, CJC nan doi zong, UPC nan doi zong, RCM nan doi zong ah nan hmu lai lo ti si. Kha khat a hram lo. Bawipa Pathian sin a hram. Minung kan dawimi vialte hi a hram si lo. Hram si lo. Kha Korin ah zei thil nan tuah paoh nan ei zong si nan din zong si zeizong nan tuahmi ah khin pa sunparnak va dawi u. Korin ko khan nang pahra hme 31. Paul nih chimmi ah pakhatnak pahnihnak Galati ngan panga hme 17. Paul nih chimmi ah Galati ngan panga hme 17, Filipi a ngan pakhat hme 27, zeizong vialte nan tuahmi ah hin ti Bawipa lungton ning in dawi u. A hram dawi bak hlah u ti. A hram an timi kha Bawipa kha si loin minung hram. Thahri phong hlah u ti si ko. Nang cu sifakmi na si. Nang cu mihrut fa na si, cathiam lo fa na si, zuri fa na si tin dawi hrim hlah u ti si. Paul nih chimmi ah Filipi a ngan pali hme 11 ah. Cun ah Paul nih chimmi ah Kolose a ngan pathum hme 23 ah. Kha. Paul nih chim, Jesuh nih chim. Zei thil paoh tlung hmanhseh ti. Nan hmuhmi pa hram dawi hlah u ti. Cunglei pa lungton ding in dawi u. Kan hmuhmi pa kha khuazei mi le si nan ti cawh ahcun nan vaivuan cang. Hi kan phung a chimmi pa kha vanrak uk khuazei mi le si lautu pa. Hakha ka va kal i thawngtha ka chim i vanram uk khuazei mi le si tiah pastor pa rak hal i lautu pa an ti zochia ti an ti kha. Hram a doi cang a zochia cang colh. A ngai kho ti lo. Ngai kho ti lo. Rangoon ah thawngtha ka chim i upa un te khuazei le chin ti chin so chin po chin palo. Ngai kho ti lo. Ngai kho ti lo. Chin cu so chin po chin palo ti sang. Khuazei dah si na ti cang ka khan an hmu kho ti lo. Kho ti lo. New Delhi ah thawngtha ka va chim hoi i siaman ran ti Falam pa khan chim i Hakha pa siwal a tin ti a ngai ti lo. Hakha pa sinu cu ka ngai ti lo ti kei cu Falam mi lawng ka ngai lai ti cang. Curuangah tuna Mizo hla kan sak kha. Kalaymyo ah Mizo pawl nih an rak ka sawm i an ka sawmmi va kal ding simi kha Mizo mi a cheukhat nih an ngai duh lo i ka va kal lo. Amah a ra sin kan biakinn kan pe lai lo ti si. Miphun an dawi caah khan biakinn a ong kho lo, biakinn ka hun kho ti lo. Khuazei mi na si? Laimi pa ti biakinn khar u. Khuazei mi dah si? Thlarau dah hrutmi pa biakinn khar u. Khuazei dah si? Rawl thlacam tuah in pa biakinn khar piak u. Doi kho ti lai lo. Cu ruangah pei ṭhawnnak a um. AC biakinn ah a ti maw? Kan in cu AC biakinn ah hla kan sak ah khin ṭhawnnak a um. Laitlang le zong ka AC biakinn hla sang ṭhawnnak a um. Ṭhawnnak a um lo Baptist biakinn ah ti maw? Biakinn biakinn poah ṭhawnnak um lo kan ti hoi. Kannih cu biakinn te hna kan sawh cu mu. Karmel tlang ah rawl kan va ul i Karmel tlang ah rawl ni sarih ulmi kha Tidim pa si. Rawl ni sarih ul a rak lam ciammam. Kanmah rawl a va ul ve mi kha 70 kan si Hakha mi Kalaymyo i Carson Baptist Church Carson kan min kan bunh chih Baptist kan di kan duat chin church Carson cun kan va ul i rawl rak ul mi pa nih khan zei ti khoika in dah ra tiah kan doi i Kalaymyo i Hakha mi Hakha pawl Carson Baptist an si a ti eh thlarau um bal lai lo ti Kan va kal i kan tlunnak ahcun kan kal i zan ah cu thlacamnak tlang vailamtahpi umnak cu olive vailamtah umnak thlacamnak pi ahcun thlacam ve ding kan i ti kan va cam hin te keimah thlacamnak si ra hlah law ti an va nawl i zan paruk pasarih pariat pakua kha keimah thlacamnak si tuzan cu kanmah lawng nih kan hman lai ra hlah ti kan nih 70 kha kan doi amah pahnih nih an cam Siapa tiah vailamtah pawng va cam ding na timi kha lam an kan ol lo. A rak ul a rak ul hmasa mi pahnih an um i ni sarih ulmi kanmah thlacamnak si paruk in pakua tiang kan cam caah kan in on kho lo an ti ee ti aw a si kan thlam tiah um ko sih kan thlalnak an um. Cu hnu ah kan an va nawl ṭhan. Asiah thaizing zingka pali paruk te nan hmang maw ti kan hmang lo ti siah thaizing zingka pali paruk kan kan cam lai kan ti pali paruk kan cam. Cu zan ah cu ni sarih ulmi hna pahnih ah pakhat pa kha zan ah zan khuadei Karmel tlang ah khuachia meeting an tuahmi a va kai ve. Satan meeting a va kai ve. Kha ni sarih ulmi pa va kai ve. Khuachia meeting an tuahmi va kai ve meeting cu an tuah i ti Satan meeting ah kan an bawipa cu ti ramdang na ra ti Laitlang le kanmah Laitlang kan khuachia bawi an um rua lo ramdang an va chiah rua Africa le va um rua ramdang an ra i ti Laitlang khuachia vialte cu a kuttang mi an si ti si Cutikah cun kha nan khua nan ram i nan rianṭuannak rak chim cio u an ti e an ti Laitlang lei rami pawl nih khan chim kan nih Thlantlang peng rianṭuannak cu kan ong min tuk khuachia pawl an ti biakinn ah tikol kan hmawmter hna i hla an sak lio an lam an lam i hla sak ding an i hngilh phungchim lio an ngai ti lo tikol kan hmawmter hna ti si cun ah pum ti pa kan lamter hna kan lam an lam an lam an lam an lam an thaba ti an lam i thawngṭha bia chim pawl an ngai ti lo Cu ah an fale kha kan ṭapter hna i an ngai ti lo. Ngakchia ṭapter le tikor hmawm le hlasak lio lam kha Satan pawl kanmah kan hmanmi an ti. Cu ah an biakinn kha thli an chawih i meeting an tuah an i el an i el i Khrihfa upa vialte kan elter rih hna kan tei tuk hna. Thlantlang peng cu te Satan nih kan tei tuk hna ti si. Tulio Thlantlang peng pale pawl a ngaitu cu hramhram in lautu pa nih chim hoi cang ti lai cu mu. Kei bak lautu pa sin a rak chimtu pa cu Tidim pa si cu lautu pa si lo. Kha Tidim pa kha khuachia meeting kha tanin puhmi cu amah ruahnak si lo. Laitlang i an umnak vialte biakinn thlichia nih choihmi vialte le tikor hmawmmi vialte le khaini hmawmmi vialte le muisem a hmawmmi le pumnak ah aa hngilhmi vialte le ngakchia a aumi vialte le lam kho bikmi hna kha kanmah nih kan hmanmi si ti si. Laitlang vialte kha tari an puh dih ti. Tirim pa cu ka ngai. A hnu bik ah Karmel tlang hngaktu pa kha nangmah can an ti a ti. Karmel tlang hngaktu pa kha a chim i Karmel tlang rami vialte duhtak in rian ka ṭuan i ka tei dih hna. Baibal cang ka tukter hna. Miphun thleidannak ka chim dah Hakha le Tidim an i do. Tikuang tiang an do ti si. Karmel tlang ah tikhur an cawhmi tiang Hakha le Tidim an i cuh. Karmel tlang tikhur an cawhmi khi Jihlawng kan khi a lengle catar dingmi khi Hakha min le Tidim min tial dingmi khan i cuh. Karmel tlang tikuang te kha ti te kha damnak ti an ti cu damnak ti te kha a rami paoh nih than seh ti an duh caah okay tein an sak piak. Kha kam te ah khan min tial dingmi kha Tidim pa nih keimah nih thla ka cam caah ti hi mi an dam ti si amah min tial a duh. Hakha pa nih tlakrawh kanmah nih kan cawk an ti anmah min tial an duh ve. Tlakrawh a cawktu le thla camtu kha an i cuh. An i cuh i Hakha pa nih min tial man cang. A tial man cang Tidim pa nih khan kha kha ti kha ding hlah u nan dam lai lo a dang nan din ah tiah dang tuah ve hoi. Tidim min tial ve hoi. Karmel tlang cung hmanh ah khin ti khi damnak a si tiah ka hlen hna i Tidim le Hakha ka cuhter hna ti. Baibal caang ka tukter hna ti. Karmel tlang mi kha Baibal caang an i tu ciammam mi kha rit ko in cei ko in. Cun na thlacam ni kha Jesuh min camter lo in Elijah min te hna in camter in damter. Cun a vailamtah kha Jesuh sinah Jesuh min hmanh lo vailamtah an pomter i he tiah damnak khan si vailamtah pom lo nan dam lai kan ti hna i kan hlen dih hna ti si. A vun chim a vun chim cang ngaitu cu an lungtling tuk a ti. Khuachia bawipa zong lungtling tuk a ti. Cu lio cu sihmanhsehlaw a vun ti a ti. Sihmanhsehlaw vun ti cang kan an khuaruahhar dih ti. An khuaruahhar dih. Khuachia bawipa zong khuaruahhar ti, khuaruahhar i sihmanhsehlaw ti a vun pem cu atu zan a ra dingmi pa hi cu ka hleng kho lai lo a ti a ti. Atu zan ra ding ba cu ka hleng kho lai lo a ti tikah cun zeiruangah tiah khuachia bawipa hlen tikah cun Laitlang le Kalaymyo Kalmyo tlang kan hmanmi hlennak kan hmanmi vialte hi miphun thleidannak, bu thleidannak, kha Muyi Sewa, Khaini, Konza vialte an i hmang lo. Kunza zong ei lo, khaini zong hmang lo, muzi sewa zong hmang lo, miphun thleidan zong hmang lo, bu thleidan zong hmang lo i a hlennak ding lampi ka ka thei ti lo a ti. Cu ka hleng kho lai lo e a ti tikah khuachia bawipa nih a foi te ko mi cu man a ti a ti a ti. Zeitin ah tuah lai ti dai te i din le u law zeihmanh tuah loin anmah khan ra lai zeihmanh an tuah lo si ahcun khuaruahharnak pakhat hmanh lai lo i ah khuaruahharnak tuah kho lo an ti lai i a dih ko na tei ko te. Cu Tedim pa nih cun kanmah minung 70 kha Thaizing thla kan cam i keimah kha zing le pali paruk tiang thawngṭha ka chim kei nih bu thleidannak hi Satan rianṭuannak miphun thleidannak Satan rianṭuannak muzi sewa vialte Satan rianṭuannak mah le mah i porhnak vialte Satan rianṭuannak hika tlangcung Kawlram pi thluachuah pe hna usih tiah ti kan pek kan pek ni thum kan um Tidim pa pahnih cu kanmah sinah an um duh bak lo khuaruahharnak um lo ti si ko Ni thumnak kan tlung. Kan tlung i cun zan ah meeting an tuah ṭhan hoi ti si khuachia pawl kha. Tilim pa ca va kai hoi. An tlung cang ee, atu cu nutong rian an ṭuan kho cang ee, an ti a ti. Khan cun thaizing cu Tilim pa ca rak tli kan sin ahcun a ze. Zan ah meeting an tuah i pe an tlung cang nin ti cu. Kamatlang duh tong rian kan tuan ṭhan kho cang kan duh pawn kan hlen hna lai miphun thleidannak kan pek hna lai bu thleidannak kan pek hna lai Bawipa Jesuh min hman lo Elijah min kan hmanter lai Bible cahlun i palang te hna kan putter hna lai ti kan dinter hna lai phayang ne kan vanter hna lai duh tong kan hlen khawh cang an ti tiah a ra i kei zong kaa tel ve Tidim mi lawng Tidim hmanh ah Tidim Baptist lawng vancung ka tar duhmi ka si ti ei mi te ti ka hmang e ti khamtung motor ka ti a ti Tidim lawnglawng kha kai tar ka timi zahan meeting tuah mi ka pem cang tiah ti Kalaymyo ah cun rai tete khan nihin ni in Tidim lungput ka hlonh Baptist lungput ka hlonh Kamel tlang rawl ul khomi thluachuah co la timi ka hlonh cang Kamel tlang rawl ul hmasa bik Tidim kan si timi zong ka hlonh. Tutan kan tlun lei ah hlonh dingmi tampi rak um lai. Amen. Thla cam hmasa bikmi zong hlonh hau. Min tial caan phan tikah keimah thla ka cam caah ka han Kamel tlang a si timi zong hlonh hau. Kanmah nih bilam mi kan cawk caah kanmah min tial hau timi zong hlonh hau. Cu Kamel tlang i ti luannak cu Tidim le Hakha kan i thei sual cang ti cu ti luannak ti jikan kha Hakha mi a va kai ahcun damnak ti kha Hakha jikan ah a va than. Tidim mi a va kai ahcun Tidim jikan ah a va than. Damnak ti an ti. Damnak ti um lo. Ti vialte damnak si ko. Ti vialte damnak. Karmel tlang ti lawng damnak si lo. Bawipa Jesuh min an hman sual ti phang i Satan nih hmuh ning a thlen. Karmel tlang ti lawng damnak si lo, ti vialte damnak si ko. Sinain Bawipa Jesuh min an hman lai ti a phang tuk i ti in a thlen. Vailamtah thingtan in a thlen. Bawipa Jesuh min zeizong vialte tei dih a simi kha Satan a ṭih tuk i a kan hlen. Tutan kan tlun lei ah tuzong kha Mizo hla kan sakmi kha Mizoram thluachuah kan pek. Mizoram le phone ra te lai Mizo nih an kan nautat an hin ti tikah nan lungfak te lai cu. Aizawl ah Hakha mi rawl an rawl i zarhte ni ah thla an cam ni pastor ban thla kan campi Mizo vialte an ban tlong seh te thla cam u si ti si Aizawl bak ah anmah an khua bak ah Mizo an ban tlong seh te thla an cam. Kei nih pastor pa ka hal siapa Mizo vialte an ban tlong seh te thla nan cam mi hi an ban a tlong maw te tlong hlah ziah tlong lo mi cu nan cam lengmang ko nang zei na theih an kan ser tung thei lo maw Mizo nih nin serset tuk na thei lo maw? Atu le Laimi Mizoram a tlimi nih Mizoram kan va hrawhmi cu kan, kan chim duh lo i an kan sersanmi kan chim cu. Kan va hrawhmi vialte kan chim duh lo. Tu Mizoram ah zu a phormi vialte Laimi, Kawlram zu a va zuar i Mizoram minung a thahmi vialte Laimi, beng a phormi Laimi, inn a hlannak ah pian a phormi Laimi, lampi a zu rimi Laimi, kha vialte an kan ngaihthiam cu kan chim duh lo i an kan sersan timi kan chim duh. Mizo huatnak ah Mizoram a ummi Laimi nih Mizo huatnak lungput an kan chim te lai. Cu tikah nan lung a fak te ko lai cu. Curuangah mah unau a fak ah khin cun a fah a foi tuk cu. Lautu pa an ka ti bak cun a fak cawh ko. Lautu pa an ka ti bak ah hin cun ka mit zong ngui dih. Hakha lei nih Zochian ti bak cun ka mit a mui dih. Kawlram ka va phan i Chin paoh Chin so an ti hoi ka mit mui dih hoi. Aizawl ka va kal i Burma ho an ti ahcun ka ka hrut dengmang. Thailand ka va kal i Phama an ti bak ahcun ka celh ti lo. Khakha an holh kham a si kan lungput ṭhalo. Hlonh dingmi cu anmah si lo cu kanmah si cu. Lungput ṭhalo, hmuhning ṭhalo, nautatnak lungput. A ka nautat, a ka zawmtaih, a ka serset timi kan chungah kan i putmi pi kha nun hlunpi. Kan cu pawl nih Bawipa Jesuh kha Baibal an kawl lengmang an hmu ti lo i an thah. Cathiang ah an kawl i cathiang bak um lo. Hakha Baibal cu fiang chinchin cathiang ah a ti chih rih hoi. Jesuh kha cathiang ah an kawl an hmu bak lo. An bak lo. Cathiang nan kawl te lai nan hmu lai lo. Cunglei in a rami cu ti minung in kawl vawlei lei hram in kawl ahcun a lang kho bak lo. Lang kho bak lo. A donghnak te cu ka vun rel tuah lai mu. Bawipa Jesuh nih Johan a ngan panga a hleng a hme pasarih le hleiruk a zei ti. Ka pa sin ka ra i ti ka pa sin ka rak phorhmi cu ti hihi si ti a nawl ngai u law ti. Nan halmi vialte pek nan si dih lai ti. Nan halmi vialte pek si lai. Zeidah kan hal lai si le tangka maw? Tangka halmi cu tangka pek bak ah khan cun aa porhlaw te lai. A rak chuak ta ka chim ko lai mu. Ka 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 ul ahcun nan sung tuk lai mu, ka ul lai lo mu. Ka chim lo dingmi si lai nain ka chim ko lai mu. Korea Bible siang kaimi pa kha kan hawipa si. Korea Bible siang a va kai i siang a va dih. Siang a va dih i Korea i pastor a rum tukmi pa he khan an i thei. An i theih tikah Korea pastor rum tukmi pa kha a va chimh. Kawlram ah rian ṭuanmi ka si ee, Kawlram ah Bawipa rian ṭuanmi ka si. Kawlmi lakah Bawipa rian ṭuan ka duh tuk ee, tiah a va ti tikah Korea i pastor a rum tukmi pa kha Bodhabata in aa thlengmi si. Bodhabata aa thlengmi si. Bodhabata sin rian ṭuan ka duh tuk ti tikah cun a cohlan piak i Korea in an bawmh. Bawmh. Korea pa kha thluachuah co tukmi si tangka tam tuk an nei. Tangka tam tuk an nei. Cutikah kan hawipa kha Korea an bawmh tikah Rangoon an bawmh tikah tam tuk an bawmh. Tam tuk an bawmh. An bawmh tikah phaisa tam tuk ngei. Cutikah Kawlram border dal ah a ṭuanmi cu tam tuk ko lai nain kha cu kan thei kho lo tam tuk lai mu thluachuah co tuk cang ca mu. San Kawlram a ṭuanmi a thluachuah a co tukmi leng khan Laitlang tiang bua va dirh. Bua va dirh. Laitlang ah bua va dirh i cu bua va dirhmi ah khan Laitlang thlanglei Matupi lei Zotung mi sinah bua va dirh. Zotung ram ah bua va dirh i Zotung ah bua va dirhmi hna kha pastor ah va pek hna, khanh hna. Cucu Kalaymyo ah khin a va kal i Zotung pastor vialte kha a auh hna i tan a siter hna. Tan a siter hna i kan bawmh hna caah lam u tiah lamter hna. Korea i nawlngai a cawnmi kha a cawnpiak hna. Lam u, kun u, dir u. Lakha kan pek hna caah tiah a kunter hna, a dirter hna, a lamter hna. Anih nih kan nawlngai nun a cawnpiak duh hna, nawlngai nun a ti lo. Kha nawlngai nun kan cawnpiak hna ti lo. Lam u, dir u, dir u, tho u, tiah tinah an tuah lo cu mihrut hna ti chih. Cu tikah khazotung vialte an lungfak i a bu in an chuak dih. Keimah Laitlang ka va kal cu an ka chimh. Khapa kha na thei maw? Tiah kha ah kan hawikom pei su ti. Zia Korea bel sang va kai Korea rak kir i thu dir u, i mer u, lam u, dir u a kan ti, nan hrut tuk an ti. Cucu Bible ca chung maw? Tiah an kan hal. Kei nih Bible chung na kawl ahcun nan tlu lai. Nan tlu lai. Kha kha nawlngai, Korea nawlngai nun si. Ca anih kha nawlngai nun a theih lo caah a copy mi si. Korea kha copy mi si. Korea nawl an ngaimi kha a pemh ti lo i a copy mi si. Bu kan chuak dih cang e ti zirong nan chuah dih. Khat ti khan a kan fial i va kal, va thu, va dial, lakha kan pe lo maw? Ka lakha kan pekmi na ei lo maw? Kan ti. A lakha pekmi kha a tlawm te lawng kan pek caah a kan fialmi le lakha kan pekmi kha van le vawlei ah a thlau ti si. Lakha pekmi cu hizat si, kan fialmi hizat si, a kan zomtaih tuk i mihrut hna kan ti kan chuak dih ti si. Kha ka chim mi kan chim lai mu. Tangka in rian a ṭuanmi hna cu mi lungput an hmu kho lo. Mi lungput an hmu kho lo. Mi lungput hmuh ding ah hin a fawi lo. Tangka nih mi lungput a hmuhter kho lo. Thiang Thlarau bawmhnak halmi nih mi lungput a hmuh. Thiang Thlarau nih cun ti mi lungput hmuhnak a kan pek. A ngaihchiami zong kan hmuh khawh. A lungfakmi zong kan hmuh khawh. A celh lomi hna zong kan hmuh khawh. Thabami zong kan hmuh khawh. Khi a ngaihchiami, a reitheimi, thabami khi tangka in damter khawh si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng dam khawh si hoi. Kha tutan hika hmun in vawlei cung vialte Europe Bethel Prayer Group le phan se kan timi hi tangka maw kan phanter duh Thiang Thlarau ṭhawnnak in. Hmailei cu tangka herh te lai tangka in kal a foi te cu. Atu lio tangka in kalmi tampi ka hmuh hna. Tangka in kal. An rianṭuan a vun thluachuah vun co deuh tangka an herh deuh a vun co tangka an herh deuh tangka an kawl deuh hnu cun ti tangka pek khawhnak khan chim cang. Pek khawhnak pek khawhnak pek nun timi cu Thiang Thlarau nawl ngaih khi pek nun su. Tangka pek khi a si ko lai nain Thiang Thlarau nawlngaih pek nun tluk in van le vawlei na dawi kho lai lo. Thiang Thlarau nawl na ngai ahcun na duh tukmi vialte na kaltak hau te lai. Cu tluk tiang khan kaltak hau te lai. Tangka nawl ngai cu fial dang hmanh ah kal si ko cu. Tangka pek lo cun kan kal hom lai lo cu. Thiang Thlarau nawl ngaih cu na duh tukmi vialte kaltak cun phan te khan na kaltakmi kha a zungzal kaltak lo an ti hlei lai lo. Ti lai lo. Abraham kha Bawipa nih na fapa raithawi lo a ti. Kha kha a zungzal a thoiter lo. Voi khat te lawng si. Voi khat te lawng. A zungzal na fapa raithawi lo ti lengmang lo. Ti lengmang lo. Ni khat hnu ni khat fapa raithawiter lo. Voi khat te lawng. Sa voi khat te lawng thoiter lai kha fapa raithawi kha a duh tukmi bak pek a hau. Voi khat te lawng si ko. Voi khat te lawng. Sinah a duh tukmi bak pek a hau. A pek bak ve. Bawipa nih ka nawl na ngai ca ti thluachuah vialte pek ve ko. Cunah kan nih cu a zungzal a kan fial lai te kan ti kan ṭih. Si lo. Kan duhmi vialte kan duh tukmi hlonh ding ah hin voi khat te hna lawng kan fial lai. A zungzal ka fial lai te nan bawh sian nan nan i ngei la lai cu. Mi tampi cu ah Bawipa nawl ngai cu zungzal ngai hau lai hodah ngai cawk lai. Kha lai holh cu mu hodah ngai cawk lai ngai cawk si lo pakhat te lawng si. Kan duh bikmi kha a rial duh cu si ko. A rial duh kha kha na rial piak a si ahcun thluachuah tampi an pek ko lai. Thluachuah pek lai. Bawipa thluachuah pek ko seh.